Katika mchire cha Dominic Mumanyi. Asante sana ndo huate advisor. Wanda ababako bora saya ni bora tora kwa medalo. Nigakoro kumuna Esbon Okemwa katika mchire. Biamana sana. Tosoke gocha tora yunga ke. Talibo. Sukagocha kora rwete timabu. Ondedo cha matanga. Ene shere. Etania shere. Ngoro kimatakete. Ekyo. Ibeke grandeo. Did you finish play? Ah, sekarang nak baca mana? Itu baca cara mana? Nana boleh lihat kita TV boleh bang? What's my? Seva ma. Shika. Nakipatana tena viejo. Mabulende twamanyire gusoma. Mabulende twamanyire gusoma. Yes. DJ ngakere chiko bando bekere sauti igoro. Let's go. Super DJ.
DJ finya play. Asante sana. Ntokenderete bya basitotigera. Enyanginera. Aya DJ. Bekera mokamera igwa. Bekera moga iti fasone. Ekyonkekyo. Enyanginara. Ekyonkekyo. Enyanginara. Ngonyoma. Shikia hapo. Wanaweka hapo. Kwani timu yako inaendeka na sasa ukeni karasa hizi. Naleka karasa. Banda vile basi kugocha na waru wake. Banda tara gocha. Awamba libanda desage. Sinya. Awama. Para mimi bali bakata bana bwaso koboko. Okoboko. No tengo mogaka. Ndigeria gotero kukwamiki gukuru kuna okobo chenchi okoboko omwaka narante tende tatenge mwaka narante tende tatenge malete DJ mbekero gotero kunincha na marorire meantime abana gotero karibu sana siri tukulia lero lile nene aha beki jana maleta tigaya maleta Waweza enjoy Makere chikomi Ite mateke tata gite Wata Aya tora kono Ochoka marale una kotenga Mama DJ Shika Kete tiga marale dansi yu Mwabugete chijenzi nchiyo njie Usechene chijenzi DJ finya play Chaki. Asante. Kingeneto koligio mongino yo mone era chato chenjeli okoboko. Inju mama inju. Mwakere sinkobi. Kireli abu. Weka pose. Inju mama. Ebi interveneri ali mo ekegene kia. Ekiri atakio mongino ga ikere. Deta marale dansie bono. Eyene yechi jenzi bunaba. Taliwa, DJ finya play. Before I wana eyo ko bwate kero go mongena. Nocho na bwatrega. Koligere mate na yo mga ko bwate koligere rogoro. Bwate kero kyo. Toma ko chakotana. Abo. Tuguta DJ. Tuendelee watu ziendelee. Mbalivia kabisa. Ndato yonde. Lazima to testi. Na bata ina ki. Koseli stress, koseli chialisa chiza chinde kwara seka. Abana bone okanya kwakesa bana nakibakwira ne zukuru korara seka. Talibo. Tikaenda to yonde. Bono tikaenda ta baba charara to tengera maokoro nju. Akera maokoro chinkovi. Ngakera mo. Nakiokota. Nakingoje kunyara. Ankonyarule. Baba vera gari. Nani maletere na yare akabenzi. Talibo. Incho mzee. Tuendelee tusiendelee. Wana rasmi ambao kigento kilimo wata bajenzi yani mnatufanyisha kazi
Ndeta mara chichen. Sino chano ane chana kotara. Na ane ampoyote. Oyo. DJ. Ndigali mama man pepe Sagero. Sagero. Senior. Taribo. Umongena. Kwa tengete twist yeli yiga. Yansense. Enyimbo ya kwaleteru. Togwa bona yabwekanire. Wala watu mnatutazama kutoka Getembe TV, tunasema asante sana kwa kuchukua fursa yenu na kututazama. Ekene kiombekia Media Funds and Traders Welfare kegwape ni Kisi School. Ekiombeke nene anene agarire sabu agare mono kegokonya abantu sensemo ya mabe ama yane binte bingeli. Tukuri rero nigo twachire eri tunyare kolonche kiombeke officially na yonyo gotorire tukurwa buna ndote tukonyara kobe member. Nigo ochambaka Kisi School eri ndo nyare colleges to nyare kobe member ojo ni jijenze chimpata maega ojo ni na ncherende alfo yolega eri na mangana genda taribo. DJ weka play na lenga kora ruwe link ya Ase TV. Twende DJ. Hey. I'm telling you, it is getting hot. Tabiyo mino bado. Etoko tengambaka etoko endaranchi. Yani enchareko liete proper. Talibo. Minte manu monto mana yakere chinko bia soko meki kobomo gani one bwetu kuli alero. Yakere chinko bichingia. Actually, yani muna meremeta. Yani muageta mabuto bosio moko meka. Muntu tako nyalko meso mwana eno bo mogusi. Yani okorekano mwana getoru ali Singapore. Yani okome yakere chinko bese ntoko meremeta bia. Asante sana. Tetengereli bageliga asing ncho chako mukutano officially na bata binchenko ku Bonbi. Bonbi ni ganko baletero omorobele kira tukula Jumapili ali Getembe FM Getembe TV. Omorobele wabasaye okor ku Schools Connect okoba gochakira ense ya moya mubaso mpaka chinsanye cha Maragoba. Ali ngoko letera mana DJ Atsa nama yakwareli misa gochasi kaka sungura wa nerogendere kuroro. Ndeto wantu chaka officially omorobele yoyo elinde nyasaya tutangana talibo. Tutene igoro twana nesiko se bandera ya Kenya arafu kurugabu tuchako morobeli yoyo. Asingi nchomo robeli yoyo manene tutoli kunywerera iga mambie ne konyororo musikebu ensika gocha kago soime ande onyole kago toletere basi mneli ya Shabana ande abantu abange matoligeriti kuru Ase TV gali tukuma engotorora tetokoro morobeli yoyo nyarkoba official in one way that we acknowledge the national government by playing the national anthem. DJ kama uko ready unaniambia. Ekerto kobeka national anthem turko beka kobi etora sikobu watu na ande tole TV. Thank you DJ. Mini werikaya nataka nyakoligia ali instrumentals tianga knowledge treasurer yeto kuruku Gladys. Thank you.
Asante sana bona nyore kiroki ao tiandangelia umusomba wa mone pastor Wabuyele ache atugere na masabo nekibunge yake mwakere chinko bikago cha serikali ya Yesu Kristo. Pastor Wabuyele ache atokolere amasa. Oh, madam, karibu sana. Abana banyasaye nabakwanira mbiya mule korango igese ngencho tole no mogoko monna asiri tukuri alero mbiya mule pia mono sana na otwagire nyasaye tungambia mono ase ngencho yabagani baito bachira abange togwakambia mono abangi na iriri atango abaga bugyange gechuria. Amen. Nyasaye tonomuya asobwaro botwarusiwe goikachinga kiechiga tiangariganie omosombo nyasaye okorokwa Wabunyere injasa marieta nkare ni mora Pastor Cindy from Nyamira Conference ingariganie yo mito wa Munyoro atoirase agasamonet arabutorore inkige kogendera. Pastor, karibu. Mwanena abakwe tigango twege na senge njogo saba tata nyasaye naenda so kwege na buna abana bao igo twakire asomo sangerere kanoyo no bokanye kwobonene no bwanchani obonene no kunguseko konene asenge njogo atwanchire twabogire tomori tukolia rero ase okwege na ntumanye tengo monene no ora mona intwa na no endere ko ba mona intwe nemero berigensi no begokoyera nekerera ere buya elieta lya ndimo keri ugoro na kwagwe bakenene bono monene igotwa gosabire nga twensi buna twachira otochene go chakeregi ototo limbake byara bya maguru onyare kononte bikoba byaito elinde nyasaye kendi giensi kerachi gokwanwa kendi giensi kerachi gokoleka kebaso bosera bwao bono monene yaikire ngaki ekera togochi gotwara okwegera gokegwo gosegeta gwetera selingana lyao omonene nchomo sombo Innocent Wabuyele buna na tenenele bosia asejideke chinkenda aba na sabiro moikomo chani ondae elinde tindorokana mbenyuma yo musaraba lakini elieta lyao no buyabwao boli merase nkorone monga ya kero yomo ndebo twaligania sobogi mobo no bogi maboko chigocha okuno kwara koboko saba gwaito twasabere twensia so kwegena wetera seritere so Kristo oyoro moboli ito. Amen. Abaminto nabonyegene tenga kero yomora nego kerete koba igo nare koboli atimanye tigose oyo bwate pipirio ransomere ibungo bibere iga omongere Mike oyo minto mwaligani bwa mitambelia oyo ralia ngorali ransomere bibiri bwa bali bagora rusomera ngabali. Okay, mbuya mono egentege tangani nabotore bolinga utwebi no kobatora buna abakoro kwanga media funds and the traders welfare ninkigeko garatora enganeye njanche ira seigoro njanche ira na nyasaye gose no gokora kwa bangiru nabantu na kinyasaye gototebya egoteba nigere buya koba babere kobwoyomo ekiagera babere mbanyore ngeri ngiya asemero bayo bagokora iga baminto mwachira asenge njero kobamba buneke ombe talinga nogo chora kwao talinga nogo chora kwanyarebe otatiga nebitebanio bikorwa asenya sae ngabanto bunatore ebitongwa byogosanga nabebwenere tento abantu tweka elinde tobe babere asoko bwaterana asoko erania na guikirania ali nyasanchire gefungo yekomi oyo mpone sababu yoko bababere isa gutoka nche Wabuyele ngotara narenge elinde keranko gwande nche bieka tinko nyara kwegororokia lakini ekera mubere oyo mokaragwe oyo nde na mogororokie kolendo bobe no bwaye
Oriole bweke keraragwe igo bono musani egente getangani engana yoko bwaterana engana yoko bamo no korangeri kwa igoro nenchera ya moyo kwegena nenchera ya moyo gosasima nenchera ya moyo koro kinga no muntu nyasaore nenchera ya me koro kia ngano bwene to komenya senseye igo nyasae okobamo gakorusio boinche yani okobamo gakorusio boinche oguyatana na ebieka igo konyorore tiro boinche igo bone keroramo obuya bokoba gefungo ya 12 gefungo ya 12 ase kekine kama ligateba bona so chaka buya sentence nyama chigusiriri omonta isa koruania yomo omonta isa koruania yomo ore bweka na mobwe korendonye bare babere ta kobabwa igo bono enganero esababu yobuamo obuya bwobuamo ni moko bababwi asese yende Yesu kwetira ase Yesu Kristo ebenga no mochando konyora ekera muramonye no bwo burwaire ekera moko bwaterana omochando lengo mugare nigo gosansuka ebenga na makweli akonyora ekera konyora ngane yego kolitoera ekera bantu babekaniramo nigo konyora bokonyi kwanyoro gokonyeka kwanyoro morembe asenge nje ngane yo asenge nje okobamo bono okobamo oko ngakie koba igo koba limo naende utige kosego koba kogenderera abaibera ni 10 igefungo kya 25 elinde toro okobamo oko twatebirigwe korobwaga kibwe igoro korenchera yo komenya korenchera yo kubwaterana bono goko barimo gosoko bakwagenderera na kyamarika goteba baibera ni 25 baibera ni 25 yakobora oyo nyorire na bogo somonya kya musire iriari ntoba isago kwemioyo asogo tasangerekanamo bunengencho yabandere asayo elinde tonyara koba toko beka no moyo yo maso yomo igoro nigego teba ntoba isago tiga gosangererekana ntoba isago tiga kobamo bunengencho yabandere igaba mintu bari tuachirama montonde ta kongaina montonde ta kongusa agosansole korwa sobwamo obo geko gero obwamo bekeroro obwataine na kogwancheru kwa igoro egeko gero so komachaninga kwaruro gwatigaira yabieka naende nabora akense toba isa koimoka bono kobamoko na kinyasago gokwana okobamo kekera toro na kiago goteba ase Zaburi 133 gitogo somoro chererwe litangani na kyamarika goteba obwamo igoto tetuligirike kora turamo toigwa no obwamo bona kiago teba abe sentence nero kwara gotako Somalia utasoma ase gifungo keria 12 egoteba nga ebiara bitatu kibiramo gakyo mo pastor Charles Magutumbi buneke ibimbiri ekamogo kebuna lakini kire bitatu no ganiko buna to kobuna soma ngo kinate tari kinate bakina kwa na bono soma Zaburi 133 gefunga kama toro jagu na menta ko rangwa tigeranjira soma ayo monene Zaburi 133 gefunga kama na kike soma ikineke ngawa aki na kiere buya na quiero kogokia ekera banta bamo bakomenyamo baigwanaine abanta abamo ntori abama sebisaku gekora bunanje Innocent wabuyele igonkoro bungoma asakoro kusikata gwaje to baba choisiri tatagukwa ali noka lakini bono igotorega abuna abakenya bonsi toraba amabuna abakenya okonyoro mugetutu no ale mogere no ale baruya no tore abasigisi no bare lakini nyasao tebire igotora abakenya asobwamo nande yabo mogokenseye yabo mogokasege ekekenyoro yabo mogokase familia nande yabo mogoko iguru yako erekera toko genda igoro igonta getumanya igoro mangana takayo ngangu atarene kana tore tigangongo somera Matayo 22 chake gefungo 29 toigwa abako genda igoro na kibago Jakoba oigwa morembo kare igoro naende gente getangani mbaka bwegerega elindo manyo kugwenera igoro igenga buna bono onyoro omwana omenyete Nairobi
ogotumike stima nera akorugera tana korore mbori akore miaka 12 omorete ga anyore sese agokame sese akagete nere mbori yakora tabwati experience omoro kia maiga 3 arinkagerto yekerete Charles Magutu ekara bago kore kore mo kurugera maiga ari bari kobeke umotego mongino utajoma kogeta jigasi chiachire omoro kia maiga aya agokumingeke nikigekorete ki kegenderete igo there is need of experience in never endeavors of gimatomenyete bona kama ligade kibonginade 22 jage fungia 29 ni Matayo Traiko ni usina kwali baga soko erese ndoikero Matayo ni kitabu yenchiri na kigitangani Yesu akabairanĩria matiwe sauti ya okuru wao korende Yesu akabairanĩria mwasirire ekiagera timomanyetia mariko na ino kobwa kwa Nyasaye abakule ngakia saba kobokigwa tiba konywoma gose tiba konywomwa korende go barabe bunaba maraika ba Nyasaye bare iguru igo bono musani ekeretu arure nseye asoko bwaterana gitoko genda ari iguru nyoko takaiyo musacho utakaiyo mwana utakaiyo twensi igo tomenyetamo asobora ibwa Kristo asoberera ni obuya igo ko bwaterana mbaka koba ende komago chiko kwegeri iguru onye separation yego chikoba onyo gwatanekana go koba igo go chikoba iguru tari asenseye onde bwensi otete gokoro kyo gwatanekana oyuga koganeretia mabe oite koganeretia maya Nyasaye gagoteba ukombozi kwa neema zote na ile mibaraka umetukirimia kama wana wako. Tunasimama kwa ujasiri kwa kulitangaza na kulinena neno lako. Asante Mungu wetu kwa sababu ya kila kibali umetukabidhi kama wana wako. Tumenena neno lako kwa ufupi, lakini tuna uhakika ya kwamba linapo
All right, asante tuketi. Asante sana DJ, asante. Let me take this opportunity to welcome each and every one of you. My name is Geoffrey Onsarigo, the Chair, Media Fans and Traders Welfare Limited. Kwa hivyo wapenzi wa Mungu wakubwa kwa wadogo, naomba kwamba chihisi kwamba muko bado tunaendelea. God bless you so much. Togendere numuruburibuya onetago kuna tago chegia igwenka. Karibu sana. Thank you. Karibu nyote. Asante sana akera chairman chinko bichingia. Na umaite bana no maite gotenga lakini umaite akera gotoletere sabataro aro mororo. Akera toletere sabato momenta chinko binande chingia. Asante sana chairman. Na gundurane dance nkongoni chinko likese video non tengere. Let me take this opportunity also to welcome the Vice Chair to come and do introduction of our leaders. Vice Chair. Asante sana Chair. Asoko enlightiga. So sento Chair rule opening remarks. Nataka ngoletere some few entertainments. Nimete mubwate choir ma. Choir itegoro kuna media choir ama media fan and the traders welfare choir. No mulema. Muma itagotenga kabisa. Emeino boseki. Ngotengera mulemeino. Monyale gotere choir kabisa. Asante sana. Tiankalibishe umusainare ga kobyo bokano kabisa. Omete gusino bokano. Tiamoleto mumurara atubugiri bokano talibo. Mungakere chingo bikago chega atubugiri bokano. Alafu kwa yeto nere bange eto gotero komo albadaye ngobata binde kaito kuelekea. Karibu sana kwa wale ambao wanaendelea kuingia. Ni sherehe kubwa sana. Nimewambia kwamba I am so happy kwa sababu ya ile kazi ambayo inafanyika pamoja na Media Fans na Traders Welfare, the big organization ikagabona iranya nako chorana no muraisi. Inoma itana bantu mara atochorana ne president interna baligere. Talibo. Asante sana, karibu sana msanii wetu. DJ. Hey, kikora kubwata na bogotenena. Ai! Abugo chaba ndo jembu yari. Bangina moiri ate bangina ndo jembu ya. Baba nyino mwana nai. Baba abagani baito. Naeno muya. Baba abagaka baito. Naeno muya. Bangina moiri ate kegeni ndo jembu ya kere. Abagake bijulia kegeni ndo jembu ya kere. Abangina ate kegeni ndo jembu ya kere. Awe bijulia kegeni ndo jembu ya kere. Baba. Sibelionge. Baba sibelionge musaiga. Ayo musaiga to amonto. Abato amonto kubaya baya. Ayo musai sibelionge. Baba sibelionge musaiga. Ayo. Ayo tindikitio kare omoyo. Osiri mabaka motaro anyabotara. Sindikisa. No mabako emananga. Sindikisa. Ayo takako nyamagogi monyabeke sita bageni monyabeke sito. No magoko kegeni kali moyo bangina moiri ate abagake bijulia Imo bagetia dansi kwa maringo ayo ningo bagetia bangina moiri ate kegeni kali moyo abagake bijulia beni omben kini kwa kini omben beni omben Kigusine gyansu beni joikoro biro Beni waya biro Beni waya machenga ya beni omben bangina mwiri ya beni juhuche biro Beni waya biro Beni waya
Anagote matching. Aitaka koene bagogi monyabeke sita bageni monyabeke sito bangina moiri ate abaga kebi julia aini ngo bagecha ingolo bagecha tanzi kwa maringo chini kwa chini chini kwa mchanga chini kwa varanda emulinge kidogo ingoro bagecha kenda moikaranse DJ. Asante sana. Biamono sana omusanito njungu chugocha nakiko soka bwangu iga abantu bara bakoligeretia ali TV na bako batenga tokokonyora DJ Shika. Asante abako nyaro kukwana abantu ali batenga bakonyora se TV na balegere na baso YouTube na bakoligiga ali ba subscribe talibo mwana tarabia biamono sana. Introduce yourself. Young media kwa kwani biamono Stefan cheba kondo kamogende bokano woso sauti abantu bamate pipipi YouTube ogendio bokano, TikTok, Facebook ogendio bokano. Na igule simo igwati TikTok inu na abaigule eti TikTok inu momenta chingo bichingia omwana mentokuru ate shauta mugirango biamono sana abona bagusikale nabwete mbali bagusina abwete nebituma bakoli batoroka kumbe Nyasaye narino ibwengento talibo. Asante sana ngireli bageli ganyale kukaribisha ekwaya yeito etichegota elindeto sise nogotera komo kurwa bumbata inga itokoro ligoche. Karibu sana ekwaya yeito elinde moto sise nogotera komo yakere chinko kibakanya gocha iga elinde batu sise nogotera komo. Meanwhile ngendrete kwa knowledge abantu bagendrete ko bamona intu ntobwate Sara Ombati ntobwate Elder Otundo nwara mona internet spiritual leader kai chinko bichaichire chiko bicha Elder Otundo biamono karibu sana ntobwate na ne coordinator eta oniga kor kuna Elijah Monyancha biamono sana mwensi kimoga ndrete koba ninu musirite kyombege gatene nige sakwe kabana gyatene nire inu nabantu bechinko bina. And once more just clap for them, give them applause of a club. Thank you so much. Na pastor yo itobegete tai okorega sengi a momento chinko bi oyo ne mo gonkorogo pole ya uma etenchera momente toroje bako beka chita ichibweke no nkorogo. Karibu so much, thank you. Ibange gabano ametimiza ahadi zake, hapana kabisa. Ondokeni twendeni kwa Yesu, natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo, natamani niwepo pale, majina
majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake, hapana raha kabisa. Ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Tufikapo mbinguni juu, tutaketi pamoja na Yesu. Hapana raha duniani, ondokeni twendeni kwa Yesu. Je, watamani kuwepo kati ya washindi wa dhambi? Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Tufikapo mbinguni juu, tutaketi pamoja na Yesu. Hapana raha duniani, ondokeni twendeni kwa Yesu. Je, watamani kuwepo kati ya washindi wa dhambi? Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake, hapana raha kabisa. Ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake, hapana raha kabisa. Ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake, hapana raha kabisa. Ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake, hapana raha kabisa. Ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Asante sana. Totigare nande gabon tutaragenda ngigwete ntobate cultural dance. Emate ote amara ibanga. Asante bakere chinko bichingi yabono. Biamono sana. Dete ko acknowledge abagani baito tobwata na abantu bali bakoli gasingia amona interse welfare. Tobwate senior assistant coordinator admin Lilian Kelly kachinko bichachire
chingo bichali ni keri chingo bichia tafadhali ndo wate delegate ven omeke kwa kachingo benyo ko antita wantu wa minu na boko kachingo bi ni mete soda nerongo intole mo mete rango igota tole ndo wate delegate Paul Nyabuto ramona wale na intutu wake mwakere chingo bichingia ndo wate senior delegate Bismarck oyere chire dichons PNC ngimano agotoka momentara chingo bichingia senior delegate Bismarck ndo wate Joseph Abuga delegate Korborabu Nyamira nere mungakere chinko bichingia biamono sana kibaga ndreto ko ichoka iga rasma bande babeke chenga chia culture ende bachibato sisenie enabuganga korangeli chia assistant ata ko introduction ya leaders igomonya ko ibanga elinde tunyare konyora chenchero enyomba chinyomba chobo chenu achire magaga kero kuguna no igwete gochugoto kwani alia na bogo turumuka igaso ese nyomba yobo chenu okwana ni ali na ndoira ne gocha seke banda no achire kunyu mama ya esto yeito mega no chinyomba chobo chenu chire na uli obwate chikadi tafadhali challenge kuirana tuirane SMS elia chikadi echo elinde chinyara kobera ali SMS elia registration na ndonyo kora a new member wants to join the welfare. You are also required ogende gali elindo chiko register SMS area nerelia tengire gali asibali bako so new members to ende gali register onene chi details chao chonsi onyole na niende shu ambaki kibande no inkero kingeta kere kibande so to basoko ko se kibande kiao wende gali onyare ko register welfare nengi ya mono ne welfare akonyare ko konya sana welfare iga ya chakire na ande rinde ekukata cross ana igule mpaka ntole mpaka Nyamira welfare ya maana sana so segeta abana ba minto segeta abana bao segeta abairi n'abasanyi bateba nyarako so se welfare ne abantu barosire squeeze kanya kobeka makondo para kanya gutangase binto ni gokonyora mne welfare ya gokonyire ya gubustiri asara nene sana asemerobelio yao edo bwatalinka edo moyego bwa matanga buseme yega yende menge asigo make sure kwa sugumire abana bao kwa sugumire abairi bao abasanyi banyarako swase ekikavu kekemo elinde tunyarako konye ka 20 asobwamo. So let me take this opportunity also to welcome asante dekem asante sana kibaga ndete ko ibanga tangira na no moteli itu wobokano anya gotobugeri gato kanyerete baibange kurwali bachiche gocha karibu sana my brother atogotero ko monande elinde tonyale ko kogenda kurwabu mbalenge bantu banyolire mono ndocho na baisokere babere ama akera bangina abachingo bichingia abantu bali chap chap abantu bali very chap chap lakini mimi welte anara rangile mu murobo itubobokano enda tatu karibu sana baba akwanya wangina baito himodoka aye baba wangina baito aye baba wangina baito Yesukoloro omideke barara Yesukoloro omideke barara Baba you know what Baba mogoko Tegeni kyali moyo Agina moiri yatae Aini ngoba gechae Tegeni kyali moyo Musaiga, ayo musaiga toromoto, toromoto kubara, ayo musaiga tibeyonge, abasibeyonge musaiga,
ngokoro sebororo abangina baitotinera ngokoro sebororo ingoyo bagechatinera ngokoro sebororo bangina meiria tatinera ngokoro sebororo abagake bijuya tinera ngokoro sebororo ingoyo bagechatinera ngokoro sebororo bangina meiria tatinera ngokoro sebororo Mungiakura mangaise, mangaise ke mungiakura mangaise, mangaise baba mote, una maemba baba keane, keana maemba baba keane baba mote, unenya mweso yaja ya boya, ya boya mweso yaja, kanya mweso yaja ya boya, ya boya baba mote. Asante sana mwake momoro itogobo kano chinko bichingia momenta chinko bigakitako bo mongiti wane choir eto yabere kabisa ne ya presidential choir aba bagoterere president njana gonduire abango nande mokorekana biasana chinyimbechi ne chingia chawakirishire e country eto ya Kenya. So are you ready for the presentation? Ready as a presentation here. Na emambia so ekwaya ga toko baiga hivi. Talibo. Wasema na mata talibo zako be ekwaya bane baraba pasta. Aba pasta nkorega bali kurwali. Mbiyamo no mali aba pasta ambaro na bana amanya. Chidikones nkorega chidikones kurumali. Mbaro abantu kero mundu rabwata obisia chie musibu nanche nkorega chie musibu nanche. Na bali tokoragira nande bunanje tokolera nega bali tokoragira tu abu bali tokoragira bia mona sana. Welcome, give us a peace. Yandere bo kanongora ngora. Asante. DJ. Ko mongero bukano. Kibaga ndete kuibanga. Bali abatambe to bera motu bali abenge to bera magega. Aro. Anya kometa no monto motambe obera motua no lio muenga bera magegali. Asante. Ayani rende opposite wise wanapendeza sana. Bangakere chingo bibako baibegete biaba. Thank you. They are going to give us 2 songs. From there, I will let you know
where we are moving to. Karibu sana. Yes. In front of you is media, fans and athletes, ready to present a song in their tongue. Karibu abageni. Yes, yes, karibu abageni. Sit back, relax, and welcome. Karibu, karibu, wageni, karibu siku ya leo, karibu, wageni, karibu siku ya leo. Karibu, karibu, ayene, karibu siku ya leo, karibu, pasita, karibu siku ya leo. Oh, siku ya leo tuko na furaha.
Baitu, lakini aba ngiti mole kabisa. Aba ngiti mole airigara dia Ora nona manyane irigara noro mongiti. Bakero chinko bitingia. Bate banginawa. Aba gakawa. Nakote banginyo iriare. Katwa gachire sukuru natwa gachira yo ligari twatengera. Baitu mwangirira. Kumbe bantu mbali kogota. Bogotunge sangyo. Karibu. Wamendere chingo mchinge. Kesango. Keusirege komo. Wamende chingo mchinge anande. Omongi no buno yatekira bakonginyoira. Ngakira omongi no chingo byoyo. Maho. Zabato nande sete ya gotera alafu kuruga mungu batene kaitoro chikochi. Karibu sana kwa ya master. Kwa ya master eta ibuno ngorogo. Yes. I hope you will enjoy. Sit back, relax, and welcome. And title? Oboremo? Yes. Nyarumanga, lirube nyarumanga, lirube nyarumanga. Lirube nyarumanga. Ligoteba, nyaboko tagosoka. Ligoteba, nyaboko tagosoka. Otagosoka mumuromino aiguchombe. Otagosoka mumuromina aiguchombe. Otabwati omwana ingyokonye kwalengera iri. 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 Omwana n'omwana abomo murago senyaroko. Mwana n'omwana abomo murago senyaroko. Ligerelia mumbali bolemo bwakaire. Ligerelia mumbali bolemo chiboyo. Ligerelia mumbali bolemo bwakaire. Ligerelia mumbali bolemo chiboyo. Tosomye abana bagora malemo. Tosomye abana bachego tokonya. Tasome timwana nabeke bago. Tasome timwana nachego koibera. Tasome timwana nabeke bago. Tasome timwana nachego koibera.
Kai. Anya tora so makende kuruga igati meti na kira cheme. Maro mongno yo wata bana fo. Mara. Aba uzimuri ko kolegasi. Abwate fo ayo momogongo ayo moge kuba ayo ndeka yale taracha kurumbinguni. Akero mongno lichingo bichingia. Kobogori abana fo ni akora at the strength of a woman. Chinguru chomo suba. Abangira bakoreki. Abagaka kwana bangina basiko abangina bakoreki. Abagaka kwana bangina bakoreki. Abangina teato koreki teato basike. Let me just acknowledge few delegates ambao wako pamoja na sisi. Ntobwate Julius Okanga, delegates diaspora ulioteneta abantu bangumbu mache ngumbu maiko ngumbu kabisa. America nechinsi amachinde au. Ntobwate Florence Karimi, una bwawe abantu baitu bateneta abantu ba diaspora. Abantu baitu abaruya, bakamba, abagere, abuna abantu baitu abateneneri bateneta abantu ba maju, ase shek tokota ba maju. Eno maita na wana magera eno monto maju. Na wana moru eno monto maju. Asante sana na Karimi. I'm so happy kwa sababu unajua familia ikikurepresent nasikia vizuri, si ndio? Sasa Karimi ni kazini yangu na ameniakirisha. Simunipigie makofi. Asante sana Karimi kwa kuniakirisha. Alafu ndo bado ndoko rubu Kevin Obwoge erne delegate otenenerte kurubu basi. Nere momente chingo bichingia. So let me take this opportunity to welcome Elder Gilbert Otundo. Anarigota to karibishere the speaker of today. Please mwakere chingo bikago cha Elder kago cha ntire ya ngara hiyo. Akere ga chingo bitia kwa mongiti. Biamona sana Elder. Karibu sana. Asante sana. Buya mwere mwenzi. Mwere nomo wa karitu kwa lero. Barenga to nomo. Tena iwe bijuri bya bagaka nabanga. Lero neri tukuri omogoko neria lero togo celebrate yegende to ikorugunaki. Media funds and traders welfare. Wana chinga geji ngango change terasi ni kerese mbarangoro mwarore kitwa ngokara. Wana ngo change tereri to yuri ngana rio manene kurwase pastor ito Charles Magtu oyore pastor one we district yane kurugunyangoro na ndenda mokonyo ye muno mo secretary ye we district ase igachinga kibinet mbarenga na inche ekara to adiganie pastor ache musabire erinda togendererie aseri tukoria rera siringana buya mono bono tusabe
tata yo mwanchwa nando manene oito asekere kemo ai watonge te igoro nanse na Beyonce wataire chinga chingi ya nando ikira segetie ke ya kisi school wataire enga kitu abangete umuroberio bako ikireri tukolia rero tata manenya sai wato seniria sevinge nande toko endra go sabatato manenya go endra go tuseni kubwa manoto bwere Beyonce ekero tokonya go yari gania sengenjo yo bwaro bo gwaterentire nando bwaro goteira wana chinga kichekire chabene kero tokwali gani mu pastor ito tato manne kera go chiko twali ngana liao erinde litokonya singoro cheito ayo ikomanya no kwane mutumie erinde toyuri ngana lia so buyano bana bwao tosira sons tato manna yara kwanwe nanda tokonya so sweta serie tereso Kristo ro morito biamano karibu pastor sengenjeri ngana yeri tukoliale. Bwana asifiwe. Biamore mwansi. God is looking for successful people. Hallelujah. God is looking. God's desire is to see successful people. And if you don't succeed, you are planning to fail. That is it. Ten secrets of success. That is the topic. 10 secrets of success. All of successful people. As Wabiele said in the morning. 10 secrets of success. Let us have a key text from the book of 1 Chronicles 22. 1 Chronicles 22. Verse 11, 12, and 13 only. Amangana yebiro yeritangani emeronge ibere na ibere komine emo paka ikomina iseto. Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 22 mstari wa 11 hadi 13. Wabiyele Mariko yo monene igagukwana kurua samangana yebiro emeronge ibere na bibere orocherere ruaye rwikome na kemo mbaka ikome na bitatu aseri waye gesongo gegukwana. The Bible says, now my son, may the Lord be with you and give you success as you follow his instructions in building the temple of the Lord your God. Yes. Verses 12, and may the Lord give you wisdom and understanding, that you may obey the law of the Lord your God as you rule over Israel. Verses 13, for if you carefully obey the laws and the regulations that the Lord give you to Israel through Moses, you will be successive. Be strong and courageous. Do not be afraid or lose heart. Amen. Our Father, we thank you this time because of you have given us time again to speak your word. Stay with us. Give us the clarity of mind as we explore and discover your word so that we can be successful people. We pray in Jesus' name. Amen. Number 1. Let me ask a question. Do you want to be successful? Hello? Do you want to be successful? Make a meeting with God every morning. Meet with your God. Make a meeting. Make a forum with your God every morning. And you will succeed. What did I say? Make a meeting with who? With God. Don't make a meeting with your husband. Don't make a meeting with your wife or children or your boss or your leader. Make a meeting. Give space to God every morning and you will be successful. That is number 1. Number 2, ask God for wisdom. Boli nyasaye akoe obo ngaini. Na watu rakagento gato obo ngaini lakini ntoli ba ngaini. Bono tigato boli nyasaye
ato obungaini abangine ndocha abakaba ke Nyasaye basen sabo obungaini cross Nyasaye egetabu kia Yakobo yerita Yakobo chapter 1 verse 5 na begoteba ondo ino aseke ombekeiga ekoro kumedia ondo ino na aboliro obungaini wose anyondo ino oboliro obungaini bono saba Nyasaye elinde akoe obungaini na utaendelea vema na utakuwa mshindi kwa chochote ambacho umeplan kukifanya. Number 3, understand your objective well. Understand your objective well. Keombo engeli kitabu ati objectives. Keombo engeli kitabu ati goals. Keombo engeli kitabu ati expectations. So make your expectations well. Plan well. Ask God. Seek for wisdom. And don't forget making space for God in the morning. Number 4. The Bible says you must be strong and courageous so that you can work towards your objectives. I said what? Be strong and courageous. Moiko abantu bagotentereka. Mo abantu abatingu munembaroche muri abatinguga. Abantu abaya, abantu abange. Nachikurie likurwari na abantu baikaransete buya tiga Nyasaye nyalekoba okobasenia. Mo abantu abatingu, mo abantu abaremu mogosukia ekiombeke bosio lyoka. Getabwati objectives chiburukaine. Lakini kebwate objective yemo development. Namba 5. Exercise good stewardship of the project resources. This is very important. Number 5. Exercise stewardship. Momanyenga ekiombekeiga. Na igumubwata abanene, mubwata abagati, mubwata abarayimbali mbali. Weka momanyenga bono inwe n'abateneneri b'ebintu bya Nyasaye. You are stewards of the resources of God. Oya Nyasaye obaire ki abaire. Mwatira amo. Mwateba niritigato ruganto kakeke tutwale welfare naende nagoka mubwato yo minto onsarigo mune omurayo ino omonto omanyira mangana mange mumuroyo na mumanyete kale Nairobi ali maradaima kale yakerode university na watu aumirane tenere kale a young man lakini bono iga obere limonto Nyasaye omukonyire naende nero omurayo ino mukura mwarende nkobimine nagimowaka. Hallelujah. Amen. Exercise good stewardship of the project resources. This project nebwate resources. Mubwate chibesa. Mubwate chipaelo. Mubwate policy. Ebinte ebyonsi. Munyale komanyanga Nyasaye na tagete elindale nga emiremo mwakorere Yeremia. Number 6. Choose gifted, skilled and willing workers. I believe in that. Majority on the wins. You majority abantu babwate skills. You majority experts. Aba engineer no bara. Aba chitan boy no chire. Aba remi no bara. Aba alimi no bara. Pastors no bara. Na odem pastor yo ma alitorenere. Aba shevades ya simbara. Aba koriye biasara babo songaria. Kira abantu bakiringe nchumba korteki. Mbarega. Aseigo. Mwakorere bya sogochora experts na bubara bairase direction engija elinde keombeke ngekorera nsa kegende liuka kemonya sawo bonene kegende liuka gekonya abantu bande asinge njobya wa Nyasaye. Number 7. Choose faithful and accountable leaders. Faithful and accountable. Nabo manyete mwakorire mochorete abantu abangaini abantu bamanyete ngamba takurumubaro asobosi bwango bwa Nyasaye ebyombe mune ebigambi bwata machiko otengeri okore isiko ye policy ye kiombeke igo oranyale ko bakogoserwa nendo otwale obokongu. Faithful and accountable leaders. Number 8. Use your positive influence to attract others to join you. Yango ndaboliga. Eke umbeke ngere open yes abantu bande kosoa. Ngere open. Hallelujah. Yes. Bono twaro mongusumu ya have a positive influence. Why? Because leadership is influence. That is
the biggest definition of the word leadership. Leadership is influence. But you must have a positive influence. Ilio abantu bandi bakwegwa mangana maya magosoka ne tinyimbo chiri naro alichikomeka meka matebya abandi nga ikiombengene kiya injuto gendaro. Igo abantu bagocha abange membership yeino ekinego senkor miangabi mokale mogendere go chibosio asengencho yobuya bwomanene. Number 9, the aim. The aim is moving the work forward. Move the work forward. Hallelujah. Gendarali. Boshirioka. Mawatenga biyaga mokorensa. Genda boshirioka. Contributions chino boshirioka. Mechango ye no boshirioka. Elinde nyasaye tako batigano nyangake ekiagara nindo chenga more committed asengenche yo. Number 10, use your talent well. Ebiago biri nyasaye baire bitumie buya mukwani yo mugago tebanga. Talent used is talent multiplied. Etarante go tumika buya mne ya tumikirega li tukomo gachora ne chinsa ne program ere summarized engia nyasawe tonere yako nyara koba okoba mentera bona ngino moelio Joshua eyemo 6 wabiele Joshua eyemo 6 ogochigo soma paka 9 ayebueka toko ruo tosome Deuteronomy koiranira kwa machiko 8:18 elinde ngore Joshua eyemo 6 gose 9 paka 9 lakini soma ya 6. Okay, so I lead to Joshua chapter 1 verse 6. It says, be strong and courageous, kababa kongu naenda balemu, for you will lead my people to possess all of the land I swore to give their ancestors. Ekiagera aye Joshua kabomolemu naye nacholire ora abantu bane bagende enkeria y'omwando. It continues to say verse 7. Yes. Be strong and very courageous. Yairoleire kabomo kongu naenda omolemu. Obey all of the laws Moses gave you. Bono igubono. Kabomolemu kabamo kongu kolende moigwere amachiko onsi aliyomo sombone Musa abaete. Do not turn away from them and you will be successful in everything. Mo baisa gonchoka korwa sama chikayo chipolisi chino nchiro mo onchoka onde nane tate banga inte yaya mongusere amo mogendere amo monyore faida amo mwekonyere amo mokonye na bande amo. Amina. Verses 8. Yes. Study this book of the law continually. Liri kuria nyasaye molibwate botambe asema ko gende mekutano muneye nago kirekiagera mambio bonandi narandi nendo no yonde yoke nabeko ngorokia e focus no objective yeke ombekega lingana lya nyasaye ndi basakoruko boko kuino kama kwenda andonse na magenda bwi president yenda ne lingana lya nyasaye mogende nabarayi baino bake moika elinde basomeke bungo mwamanya kogenderera. Yes. Meditate on it day and night so you may be sure to obey all that is written in it. Only then will you succeed. Sikia hapo. Only then will you succeed. Only then. Dioka. Nalimura baba bui. Asoko koraki. Okobwatia onsi ayarikire asamali kama jenwangu anyasai. Abana banyasai mutaenda kujisomea Deuteronomy 8:18 lakini nataka tumalize na Matthew chapter 6 verse 33 as I conclude. Matthew chapter 6 verse 33. Matthew 6 verses 33. Yeah, that is the last one. Yeah, the Bible says. Yes. And this is 6:33 Matthew. I'm reading it. I was reading a different. And he will give you all you need. Elio
na momentero byonsi ebimoganetie from day to day. korwe kero kuike kero kende litukase linde. If you leave him and make the kingdom of God your primary concern. Yoka ekero murari oboroti wa Nyasaye no boronge bwaye naende mokore ebina byo ebinene ase obugima bwoino. Liyo oboroti wa Nyasaye ligino oboronge bwaye ebintu ebi byonsi ebo mochango ebeki igo moko binyora igo bigocha byoka asengencho mogokora obye bwa Nyasaye. Waro Nyasaye gatagete ebintu bitatu byoka elinde tobe successful. Mbabitebi. Hello. Ebintu bitatu byoka. Mungu anahitaji mambo matatu ili tuwe successful. Tutakuwa washindi. Number 1, God is looking for submission. Moja ni hiyo. Submission. Owetigana pi tueruetenga ekiombekeri no otore. Submit yourselves to the policies of this chama. Number 2, obedience. Boy Nyasaye kago kwana iwa naende moeli ibaga. Give God space in your heart. Give him space in your chama and you will succeed. Then number 3 and the last, commitment. I said submission. I said obedience. I said commitment. If you do all these virtues, you will succeed. Manena abaseseni, manena abarende, manena abagate, manena abakune, omanena imokereri gugoro gwetere kiombeke amanyekane nona satanya komanyekana na biri bino mogokora bibe bintu byobobui asiriete lya Yesu yoro motoria. Amen. Tusimame tuombe. Manene bwaba nene morukare omuchikare tata bwomone tu Yesu Kristo. Twakubakire twagotogiri twakoire obonekero kiabono mubasugati chinse chisano na ibere Jehova. Ntori abo saigo igotora asinge nchubya bokuru asore. Mbya manase libaga lya bene umurandi anyora libaga mapema gukwa to chingo bichingi yambya mono mulisia asilingane lirie liachire senchire yobuya na ndilio goseseni mono sana.
Asante. Wow. Kumbe no twale ngamo. Biamono yakere chingo bya senjo no kwale ngamo na nche. Thank you so much. Ase ingana ligia etwale ngekoli sindikisa no gotera. Omoteli yo mona ligati etoga ko kuna Dennis Ayonsi. Kayale. Dennis atatu gotera komo. Mwakere chiko bikago chenchereyu. Kako bwatu kwa mona Lilian Kerry. Lilian Kerry ngayale. Kumbe mpaka mantu watabasani kayale. Oh, ena nokotera kwago gabu elinde tokenda sobwamo. Unana batebi registration egendrete gale ntura register. Rabda mbono kwa soire. Naboko ndalia setenti elia alio nyara ko register ile talia go setenti elia. Elia linde na ayo nyara ko bomonya kiombe. Na chinyomba choba chano twateba no chire mega ye nyombe mega no chinyomba choba chano chire. Naboko nda asali ngendre kwa knowledge abantu betu bara. Number 1 tubasakwe babuna mheshimiwa Geoffrey Onsaligo niga abwate gangene ne sana abantu balimukuru wasi Geoffrey Onsaligo akuru tafadhali shika kadi tabio mino shika kadi majenzi wanga tunasema unashika ntobasako chakanya kwaka ego muntu aravuli tukoliriwe katanya ate nene bweka abantu ande mbaro waliwaika bako tena wewe tutasimama na wewe mpaka kwa makonyorate nene bweka utasimama naye bweka tobwate maweke paro Timote na bweka iga abantu walibako rwaso mheshimiwa Geoffrey Onsaligo tafadhali mubwate si na kumubwate sinoko bwate kadi yekura na bali abange bali iga tatokonya sana sekyombeke kato konyerega na intu tigatomwa amagoro maite tokote babona abantu walibako lega singiye bako uki amagoro abande bonsi pipa libako gosera korara chingesa ngesa iga olibwa magendro buna ya yechitenti ebiroko nande ndo chenko kora tolegali ende twere ya abantu buna abu egasi batokorera mbia mono sana omoteli to karibu sana onyarotse seno gotera komo. Hakika moyo wangu tena usichoke kumuimbia huyu Mungu, maana ni kwa neema yake mimi ninaishi, hata uhai huu ni bure. Usingekuwa ni mkono wako, hata ajali ile mbaya singeepuka. Hakika moyo wangu usichoke kumuimbia huyu Mungu. Hakika moyo wangu tena usichoke kumuimbia huyu Mungu, maana ni kwa neema yake mimi ninaishi, hata uhai huu ni bure. Usingekuwa ni mkono wako, hata ajali ile mbaya singeepuka. Hakika moyo wangu usichoke kumuimbia huyu Mungu. Niacheni nimsifu Mungu, ni kwa uwezo wake niko hai leo. Nitatangaza fadhili zake kote duniani. Nani kama wewe Mungu wangu, unayetupenda jinsi tulivyo, usiyekagua wala kuchagua, hakika wewe watosha. Niacheni nimsifu Mungu, ni kwa uwezo wake niko hai leo. Nitatangaza fadhili zake kote duniani. Nani kama wewe Mungu wangu, unayetupenda jinsi tulivyo, usiyekagua wala kuchagua, hakika wewe watosha. Nitamsifu Mungu na sijali maneno mnayoyasema. Nitaenda kote anaponituma, nifanye kazi yake kwa bidii, kwani Mungu ameniteua
na wala hataki uvivu katika huduma yake. Ni takatifu, nitafanya kwa bidii, nitamsifu Mungu na sijali maneno mnayoyasema. Nitaenda kote anaponituma, nifanye kazi yake kwa bidii, kwani Mungu ameniteua na wala hataki uvivu katika huduma yake. Ni takatifu, nitafanya kwa bidii. Niache nini msifu Mungu, ni kwa uwezo wake niko hai leo. Nitatangaza fadhili zake kote duniani. Nani kama wewe Mungu wangu, unayetupenda jinsi tulivyo, usiyekagua wala kuchagua, hakika wewe watosha. Niache nini msifu Mungu, ni kwa uwezo wake niko hai leo. Nitatangaza fadhili zake kote duniani. Nani kama wewe Mungu wangu, unayetupenda jinsi tulivyo, usiyekagua wala kuchagua, hakika wewe watosha. Niache nini msifu Mungu, ni kwa uwezo wake niko hai leo. Nitatangaza fadhili zake kote duniani. Nani kama wewe Mungu wangu, unayetupenda jinsi tulivyo, usiyekagua wala kuchagua, hakika wewe watosha. Niache nini msifu Mungu, ni kwa uwezo wake niko hai leo. Nitatangaza fadhili zake kote duniani. Nani kama wewe Mungu wangu, unayetupenda jinsi tulivyo, usiyekagua wala kuchagua, hakika wewe watosha. Na kitoko teba. Amen. Thank you so much my brother for that beautiful piece. Na ningependa kumwalika mwingine akuja atubariki na yeye pia, Lilian Kerry akuja atubariki na wimbo mmoja. Alafu kutoka hapo tutawaelekeza mahali tunaelekea. Kwa hivyo tumesema kwamba wale ambao wanaenda kwa zile vyumba vya usafi, mlango wa chini ukae wa kiume, mlango wa juu ni wa kike. Ntonya kwa kintonya kutumana. Karibu sana. Na wasalimu amjambo.
Tata Iho Atoroche Malaika Totoria Yesonero Morayata Kitoko Nyarakowa Maremuna Babua Elerele Pagana Tuimbe sote Monene na kwegane No more obonene Remokwane no mokia Elere na kwegane Bio mono sana sokotero kuku yana kitokoteba. Amina. Ntoka ndret bia. Ngoyoro sire. Sawa. Ngoyoro sire turagenda ranchi akego. Montorare abuire. Asante sana. I want to take this opportunity also to welcome our assistant chairperson, Linda Tuire, the next step, and I'll go to our introduction, your leaders. So put your hands together as I welcome Madam Assistant Kurukuna Irene Nyanchoka. Mwakirango chinko bika choko to our introduction, your leaders. Karibu sana, Madam. Biamon sana MC. Members nkolira ko bamanya barai baino bali bakore gasi ya mwananchi sechi obisi cheito nare twa register rero utatomanyete Dr. B on Abarai karibu sana. All leaders, please.
Mbia mona sana. Na barau baratengire taribo. Inu na bantaba mwesi bererete. Rero maite twatongirie taya. Mbia more lakini mbia mana sogoika. Bona bantaba mbwata abesi bereire. Abana bwa baraibalia tokora na barabwe gasi asobisi eria ito. Amo na inu mbora ninu motorigete. Akere chingo bigakinu na bantaba. Mbia mona sana. Gasi nchi okenyo manyete. Na inu akara motorigete iga. Tunashukuru sana. Asante. Bono ntagete ko bamanya. Tete ko chakera ko ruchi delegate. Nyako maite ne delegate yole sukamotu. Suka kabisa motwe. Senior delegate yatigara na ro moiso pi. Mwe manya marieta ino ne gasmo kolera abantu abamanya. Abakwane mwesi mbia more. Samarieta ngoro kefi ni obogi. Delegate kurubo basi. Nkwancha muri muimo kyo kabako igoro mukwane iganga secretary ya Sombia more. Inchoyo ngokwana gandwete Nyamira. Nyamira nene. Lakini no munyali balinde. Seito ga keroke original. Kere tore ga skim igondo mo nyaskim. Bono gongoru not mogirango borabu. No antenere temune delegate. Abantu baru Nyamira more gaiga. No moro mogingo ko bakongondore. Intuna bantaba. Tigango torangiria abantu bonsi biba Nyamira baje batuchange tuchake omoyegoyo tore amo tokonya ne tore amo na ande tukine tokolete ki. Asante sana. Ngoro Joseph Abuga na Injene delegate. Brothers and sisters, mi amore nandi. Jengoro Janet Nyareja. A delegate ya Manga Ward. No ndina abantu bana bari smart. Tinina gakimokorega. Biamon. Ainja na bakwani mbia amore mwezi. Ngoro ku Emily Kemto. A delegate ya Kitutu Masaba. Abantu bane tina baraba Kitutu Masaba. Bakoraiga. Yonsi pia ngima Kitutu Masaba ngima. Nimemsalimia Barsen. Kwa majina yangu naitwa Florence Karemi. Delegate ya Wakamba, Wagikuyu wote. Diaspora yote, yani kabila yote. Wangikuwa wako hapo wasimame. Kabila yote isimame. Ale si wa Kisii. Hello. Tigana inchengire libageli ko bakwani ng'abantu ba mintombi ya mole mwezi. Balenga bale no mogokoko balero. Yani tinda iwosento bwata basega. Balenga bale no mogoko. Bas na igure ng'abasembalega Samarieta ngoro kwasika moramorara ninche delegate ya Bonchari tagetemanya abanchari sibabe tamora. Kaki koraiga. Bonchari yane. Mbia mono karibu sana. Igonte nenete Bonchari na pia ni gonde asensemo ya disciplinary. Bono nkonyore kweboya tibo beto gokwana naye ngora igo. Tagetemwa abasmart gabuna mokorekana iga smart. Mambi na mambiende nko irumure safari. Mbalenga batagete bache bairwe safari. Mbarikiwe sana. Nje na bakwaniri. Nyasaye nomia. Chinga kitionsi. Nyasaye nomia matukonsi. Nje Samarieta ngoro Grace Kerubo Mochama. Kitutu chache South delegate. Kitutu chache South Moro. Ebu ni waone juu. Kitutu chache South mwezi pi. Biamono. Na esema ya disciplinary. Nonde. Tolende kiombegia itu. Tolende chinkwana. Nasa tokonya. Togenda motu. Biamono. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Akibona mama staviga mukora akora ngara igo nandenda lo magoseka. Asa Marita Josephine Siriba Korumugonga dedicate ya umachoge bora. Aba machoge bantu ga kimonsoki. Korabo ne mechenda go kora. Kora iga. Aba muri mwensi tinda bara mwensi imoka mwensi. Tata tiga kongiyeliwa. Imoka mwensi aba machoge bonsipi. Yeah? Sawa ndio wale. Sawa. Karibu. Disciplinary secretary. Nandingo bakwani mbiyamori. Moko mingi nachiraga iga. Nachire korigerere na rorire barayi bakoro nyari barimba iyo. Abantu kororo nyari barimba acha. Tenenango na rorire bobe sana. Simama. Nabongo ba represent on behalf ya delegate ya ino. Ako mgonjwa. Nande tenari mamba rore moirire ate. Nyari bari na kimoko ngangusha iga. Sawa. God is good all at the time. Wow. Kwa majina anaitwa Ven Omeka, delegate koru Kitutu chache. Bantu mbara abana koru darasa na inchega gocha mpaka mwena bako bwati mukinga magoko igoro mbarore. No na kiogo nsiri. Mukinga magoko igoro mbarore. Mbiya mono. Na inje tigangiriri bagamba kwani ngabwa rira semaro yabono. Oyo gakuru nga Paulo Nyabuto aka po imani chinse mune chanya kembeni nyamsase. Delegate ya South Murango. Wa South Murango ndate mu mukya moka abantu bosuru. Mbiya mono kaba. Abanjo bo monene nabakwani mbiya more. Mbiyamore naende mbarenga bamanyete ngakatenga Marieta ngoro kujulia siokanga tuko hapa kwa sababu ya msingi ya maendeleo ya chama, na niko na mambo mengi ya kusema, lakini nafikiri saini introduction. Kitu ningesema tu kwa huu msingi ambao tunaweka wakfu wa maendeleo ya chama chetu cha Media Funds. Na kwa hii wakfu ningependa wale wahubiri ambao wako hapa pia tutaweka maombi kwa yule yote ambaye atachangia hichi chama kifunjike na atalaniwe pamoja na nyumba yake. Bwana asifiwe. Hatuwezi kufanya kazi ya kujenga alafu kitu katoka hivi kaanze kutuharibia. Kwa hivyo wakfu ambao tunaweka leo, msingi ni maombi kwa Mungu kwamba kama ni Okanga atafanya hiki chama kirudi nyuma tena na alaniwe pamoja na familia yake. Mbarikiwa sana. Amen. Nafikiri kwa kazi ambazo ninafanya katika hii chama, mimi ndio mzee ambaye alibarikiwa kwa kupata kazi nyingi sana. Ukija upande wa disciplinary nitakuwa member pale. Kwa wale wasimamizi ambao makabila zote mimi ndio chairman yao. Na ukija kwa mambo ya tents and chair mimi ndio chairman. Kwa hivyo msiseme ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ile Mungu ameona ndani yangu kipawa ambako niko nacho nikitumia ili chama kiende mbele. Asante sana. Abana sama ba Media Funds mbuyamole mwezi. Media kubona gokira oyo gokwana tiganja kera ali kebande Bismarck mukua ateka nara ali ambe otokoliera e protect mutali goto toma njetinte nele tiande njenda chenero bono members bali bane bonsi pinsa liutiga ino abantu abaya musese niwe Nyasaye uyu biya mono sana wa delegate bono moko bera maega ibera inigo ndangelie members ekaro mwa igo ire simiche ino nkorra morase bantu gete barari ga bakonye gutubekera marikaria twanya go soma twaseseniwa Omolisia Elda Sebedes abalisia
abana ba nyasaye mbiya muri nkwani kagaki pia mono tata gatuikiri chinse chintoko goka mbiya mono sana na nche serie tanguru ko Karen Mora mongino pastor ya Besio Sindi Kurunyamira conference Kebirigo station Kebirigo district igo na nche nko barigania na tukuranya ko ba ebibungo igo byanya gukanya mberi embeko nyagutania omorembo koraki omorembo ucha tiga tusabiranie kiombeke yetu kitaenda mbali mpaka watu wakuche kutamani kabisa. Mungu awabariki, awashindie kila kitu. Mungu awabariki sana. Asante. Na nje na bakwani mbiya mole ntarate aba marietane wabuye ya pastor wabuye ya igasoka na bwata sango genda na aramo na into se group ye ya spiritual leader bono nere na bateba nga mbatigere nga nawa ari na inwe na sagenda nemeroberi enda bwata asenginja matanga asenje amarieta nguru kugirbat otundo igonde spiritual leader ya inwa nande igonde chia ya disciplinary igo mwaiwa omakonyo nyamuna batebya tigango twa kenge gende gikia genda bya muna mware smart muri smart kara karango iyo tiganya saba seni na ndagendere ko barenda na ndagendere ko babua na ndagendere ko basira na ndatoirare obwaro batarendire na ndakorende geke ekebungo nasomete kemongere pastor atigari Joshua eyemo ekebungo gya kianda ngina ngiyate gyagote ine nagotebe tiote nebokong ngabono tenabokong erindo korende geke togendie kiombeke motu egendo nabatebi togendie kiombe motu tenabokong onde takorichani nando onde takorentera kende nande bintu binda se discipline alime ndo discipline titweka indo utina wanta wanneto tomenye ase discipline ime to komenya so byobo byonsi byokaraki byonsi bikobo ndoremu ndokore mukende yonsi nyasaye tigabaseni abarenda so byana bana baye amina mbiyamona sana elda sama ngana maya chingongo ntanjire na tigairi alia sukagocha motwe bali na tigairi batarakwana inuna abantu aba monyo muligeta abantu abonsi piemeremo nuna abantu aba kongu bechinguru sana cha yokora tigara tigana abo bisabango babatebya marieta abo nande mogo tomakibuya asoko onyora nalio komanyana kingi okugamba na inje karibu abakwanira imbiya muri asemara go bayabona mugogete unanje ngogete sana yasa wito no muye kyaro torusiriare na utoikire igasi twaikire ngotamanyeti oyakoro ku director Elijah Munyanja director ndiriri embeo ayande ne Elijah Munyanja coordinator yekiombe kyeino na ande ngo batebiga tubwata na magoko ase tokwenda bobe nindu tokorongeani noyo kogenda boba bwasore murongei erinde tosukie kiombe gito motu togenda motu ande ngwenda turare mama mitona bakwani kimbuya mole malobe mbiyamona Jasama Getan Evans Nyamanga nde disciplinary nche ndo kimbuya mole kiara giko mwigurete anda sese mendende first chair yitent no konyora igo segiko ninje abanga bakwana ebalinse yane abutoko tena na abandre zema jiko na mulego na goke sana na inje tigamba kwani boirire mbuya mole tokora nongo iga oyo nere Dominic Mumanyi nere uri kubatumira message kati abalentire iga bakamwachanga oyo nero mulikibwe kiombi tiganya saba seni biyamona mbiyamore anje ngorere iga ngoro kwespanyo boke mu advisor
Ekiombe twale kolia. Oyo nele Lydia John. Inche gonde matron. Moro chibuna mbegete taina lya ndo bane baba kumanya kabisa. Asante. Yo Lydia John nele matron. Weirire mwensi mbia mole. Nchensa arumbati. Tokarra Dominic Gasimomoete ya moleiri. Nkamusira kurumaega nchenda assistant secretary. Nandemba kwa nimbi ya mwere mwensi. Ritanga ni pasta. Asanti kwa kukuja. Pasta Magutu ne Romo pastor Newe district. Asa Marieta na Dimi Lilian Kerry Sagana. Assistant coordinator Nase transport. I'm the secretary. No Maria Bantabaya. Umoja ni nguvu. Utengano ni nini? Udhaifu. Pamoja. God is good all the time. God is good. If you are happy and you know, say amen. Amen. If you are happy and you know, say amen. Amen. If you are happy and you know, and you really want to show, if you are happy and you know, say amen. Amen. Nakiere buya abanta abamo bamenyetamo baigwana ine obono bwanchani bwa Nyasaye. Esa Marieta nkuru kwa Gladys Maencha nchentenerete kegancha biamono baraiba na so we introduce na inche tigambate ya Marieta na nkuru kwa Irene Nyanchoka buonda incho moche already inche ngutara na bantaba kina bantaba yabale bara baigweri nonya bara bantaba nene iga kindo mokasa abande lakini etokore gasi toigwana ine kaki my sister narocha ngayore baba yanonkwaniga ate bana rero ngochara acha korore kiombe kiga ngonya komotogeria tenena igoro mami biamona sana baba iga nonka nae wakaribishirwe pastor lingana elimo nataka otebyo morisia liria toranderia pastor ntuna abantu bomoroberio nande ntuna abantu abale pastor twa abale mutore nande ngore matore mpaka engori abana bali baminto Nyasaye sesenie nande abande ndere nincholi mbanjete biamo. I'm sorry. Pole sana chair. Ngavera imbwato mogoko monene mpaka ankueva. Pono libageli tigangera elio chairman eito. Geoffrey Onsaligo omwana bweliraba okonyora chingaki okomoroka son of the soil. Karibu sana chair. Asante Madam Chair. God is good. Manya kule moyo nekewa. God is good. Mungu ni mwema. Pastor Charles Magutu alingumo pastor nechinga kina alingumo sae gali mara daima. So ante binga na neneire nekene. Igo monta wente koira na so sagenda gukina. Igo bono na kebe na akolire. Timoko nya kunsabira nya gukina lioka. Bali bata unsariuka nya gukina gaki. Mbia mono sana. God bless you so much. So timbu atimanga na mange sai. Kanti koleta ekiombe ketole gaiga na pia kunyalekana kuna mmoja ama wawili ambao ni wageni. Awachafahamu vizuri historia kamili ya Media Funds and Traders Welfare Limited. Kwa hivyo kwa nafasi naomba katibu wa chama chetu ama wa kampuni yetu asonge mbele atupe muktasari hadithi fupi kuhusiana na chama hii igabara haigenda mwikaranse alafu baadaye tumanyasi nini ndipo tuendelee na program nyingine. Karibu sana. Buyamono bwana chair asalibaga tigangeli bagena chiko bakwani ngabaire buya buyamono asinge nchumwe gwerete mwachire tiganya saba senya asinge nchumwa tigachika chino mwacha koromo jegoiga ntara kwana kende gyonsi ntagete korora balia ekiombe kigia konyire para batenene onye kiombe kia gochangere eita mara moja bali kiombe kia changere generally tenena asole balia ekiombe kigia changere balia ekiombe kigia changere
koru twansete nkaete na bange bali gwetania abo timo gwanja babasa yutiga mbuya mono sana igasimoka nengia naande nabonkagerete ngamba bwatiswarinda singencho chibesa mwa bachangerete nchiabaikete chons mbuya mana singencho yayu bono tigamba omugano mwenge gwekiombeke kurugia ansete paka sigia ikire naande tumanya sikegochia ekiombeke iga nigo giansete omwaka 2024 anda Getembe TV asobora igwa Geoffrey Onsarigo igiansete bune ekiombeke ya mashabiki ye radio ya Getembe asa abantu bange 16 ekero giansa tugaikaransamo tukarega neroro ekiombeke gare gwetani oboshabiki ekiombeke twareganga yokobwatera na senchire ya mogose yende ikagera tukagiansa bune welfare ya renginsi ya Getembe TV and radio ntoigwana ine kegusi twenzi gosembara batari koigu ntangondra yote koigu kegusi mbuya mono asingencho yayo ekiombeke gansa buna nabateya tarehe 7 mutinyo kianda 2024 nekero giansa kikaba bune welfare erinsi ya Getembe tukagenderera kuria abantu gwetani bari twane 17 after matuko makeiga tukakora mukutano mutangani bari twarenga ororo ari daraja 2 containers twarenga abantu 80 abantu 80 bagachora barai interim bare gwanse kiombeke yakugetenenera eri bakirae go to the next level ekera abantu abaikaransa bagachora barai babo abo barenge kubara asa barai yabo abantu baregaria no twari tukomenta abandi later ekere kiombeke yagarea so mukutano mutangani twakora mukutano gw'abantu 80 oyu anste kiombeke iga ekera twansa guchangira abantu tukaba tugorora challenges ekera tokwenda sime chiboge kastogo chigochia ikanyarekananga twabeira abange kera twaika 2025 omotinyo mutangani tarehe 22 ikanyarekana tokoro mukutano ito mutangani okoruko annual general meeting aso mukutano oyo koje twarakore matanga abera 3 twarore challenges ekera tokwenda emechi y'abantu baminto basiririgo n'abamwabo kwanyora twabaire chibese buya lakini twanyoranga astogo isaransa no mugaso igoro ande twachanga chibese buya twamoirera lakini embura kigotwa yanyarekananga twatwereirwe nonye tore epo kotwara chiema cheito so egange gachicha ekerenge kigachicha inga totwara chiema cheito totware birogo byaito ekera twachire kora myoyo minto yanyarekananga twamokonyire bune kiombe onyora chiema onyore birogo byamokonya bantu baminto mokaigwe ngane eyo ekera twababekirete ngane yasemore muganja koruchi besheino tukagora chiema tukansira chiema isato nebirogo 300 no twansire tabo lakini bine nyasaro muya na ino namogoto bwatesia twabe togosuka step gase yende twamentre chiema chibuna mochiro cheiga bakachekire isano twamentre chi machine chiri chigotinde ko mebere asinge njo twacha abantu barabange ntogo twaremo tukana beko nyarekana twara matanga wetania elimo tukamenda chi machine chikaba ibere tukamenda chiema buna chiri chinke asomo beroko bera tukatware machine MS eliyo ko imukyo mubere nande boigo tukatwara abantu baitu bali members bagotokonya gokora ensemo ya rowering igogo ikiraboniga ekiombeke giasukire steps chinyinge kurwa abantu 16 bali bagiansete gwikira abantu 700 torochiboniga ebirogo biri twansirete 300 twasukire asingencho obuya bwaino twarure ebirogo 300 gwikaboniga twekire ebirogo 400 nyasaye tigaba kwa singencho amangana ayo bono ntagete koba speech nsinini on behalf of Yekiombe asabagani baito baikire Pastor Magotu ni maite ntomente na somewhere na nae kwa Baptist ninginyorete mbuya mona singencho yengana kwa urengia tiganso ome speech lega nsinini ga ndinkaranse honorable guests and the members present. When we look at the strength of our welfare, we often look at its infrastructure or its economic output. But the true measure of our welfare, the real test of its health, is how it treats who
are most vulnerable. Inga egange enene kosobu yabonde bwensi bwa welfare nde buneye nenchire gokonya abantu baye bali balensi kapisa. Welfare is not just a policy initiative, it's a promise. Inga welfare nde yonsi tekere kobengiya ne welfare go abantu a promise kose eko abantu ogosemeria. Nande tari ogosemeria okobe kule ogosemeria okuya. It's a promise that in time of a crisis, in a time of death, in a time of dire need, no one among us has to stand alone. Ngogo semerito ewe ne welfare yakere mwa mwiko yagacha iga ingonde bwensi oyo ratoke kabwate muchando oyo ratoke kabwate makweli asenka yaye oyo ratoke karense mono asobugima bwaye asinga kiya mugose yende taba isigotigara kae bweka asime chando buneyu atoke toramo twensi ama asange na sare ritomoe ogosemeria kustomo oboremu. We live in a world where adversity does not discriminate. Illness, job loss, and poverty can affect anyone, even through no fault of their own. Social welfare systems exist to provide safety net foundation, support system to take care of all this. Inga nabiko nyare kana tubwate emere masto okora, nabiko nyare kana tubwate ibarua sto okora, nabiko nyare kana kero monte nyare ko ntirende yons ko yabugima bwaye. Lakini saidi yons amarweire ngoji chare ayaniyo monto maiga kabisa. Nabiko nyarekana ne biashara obwate byakarege ntokieke byagure. Nabiko nyarekana no ne gasiri ori kiro gokora yaerire. Lakini ekero ase welfare abuneye ekere shida yatokeire na ndora na active member nabo togo igo ikange nabyo welfare kugo ikange ngana ne shida kwari go tware nene mono tego tokonyeka either na abantu bamino bagokonya abasani abons baba abantu baranga kabisa sore bagokonya. The true welfare is about creating a safer, fairer environment where every person has the opportunity for dignity and self-realization. Inge welfare ngiya na se kiro monta abwato bori boisaine na se kiro monto abwate aisanegete na konyora services chingiya kurwa se welfare yo. Titorigo discriminate, titorigo chora, titorigo tebanga no motaka oyone nyarete oyo no mo odinigete oyo no siasa chama gete in twins niko tora abantu be familia yemo negiyeka tora mogaiga asinge cho konya nokwo. However, we must be realistic that these systems face challenges. There are legitimate discussions about efficiency, ensuring help goals to those who need it most, and helping recipients move from dependency towards independence. Ngalende no nyeto gendere teiga nabiko nyakana emechano ne ororo katiya ito nabiko nyakana challenge yo so mobo no re minase momenyete challenge nsia nya kobora lakini nyasa otokonyire ntobwata barandi baito ntobwata basemi baito bagotogayana egera torosie kiombe keiga kebwenere kekonyo bantu baito kurugo tegeme abaria bare binyoro maria kurukobeka makonda ase binyoro gochanga beka yo minasire irwe kuikira kutinde ko monto na maskani aliaga ne iria sobugima bwaye. But we cannot let the misuse of a few dictate to the despair of many. Welfare is not about handout, it's a helping hand. Inga welfare tari astogo chagoserwa to serekero monto nga wasirigwe kwa webesa kwagenda. Welfare na soko beko koboko kwao wakonyo yonde ekeneraga netie ekenege sangyo. Therefore, we call on all of us members, government representatives, non-profit organizations, and private citizens to recommit to this cause. Inga yotu abori iwe, bune serikali, ebyombe bya mwanya bantu, na bantu bons, tubwaterane, asinge nchiyo kini ebyombe bune biga, eke mwarangiri iwe, mwaita mwabi support, anna bokonya bareme no nakaema kamo, unabona togote bantu rimiri no negari kwemuke bintu biga, tuabasabira nyasaba konye nyasaba sukie ekero tokorangiria ogokonya korwase muri na ino mwara mboroko boko kwaino mwakonye ebyombe bune biga asingenche ebyombe ebi nigo bigokonye community nigo bigokonya gogusweria community omosigo ekero abaminto basiriwe. Today we gather here to take this welfare to the next level. Let us stand together to build a welfare. When a member of a welfare backslides, we do not let them fall.
let's create a welfare where everyone has the tools to succeed and the support to overcome. Ngatuera iga notika stega iga tiganya sato konye tusikie welfare iga kuchie kiwango kende kurugo komba ibigari byuko mukigari chiyemechiga nebirogo na ntinya sato konye tutwana nitwigari yaite ko mukibirogo ebiga nya sato konye tutwana negari tochira matanga twakomba ejiga chi school mono nya sato konye nganonya ni ntwe bali abanyana tole members nonya nali asole okone chingeni chiao mambiende gwetera se welfare iga nyasako rusi ororo agosikigo chiase biasa bire binene gwetana biyo gokora obugima bwaito bochenche gwetera se welfare iga. I also want to take this moment to thank you members for your support. You are the engine of this group, whether it was your 5 hours of your time or financial contribution. You made our mission statements into a reality. Inga toira nerimbu ya mwana semwens eita kwatumire chinga kichabo na bana mwatike mirimo yo inemenene yara korbaza chibesi nyinge mwatumire chibesi chaino go to support ntori ko iregente kibune cheche nigo to ke very serious na ande tutaye ko batenga mwato konyire asinge nchogo ikerania egange nene twabwate yekiombe keiga na ande nyasaye nabwate egange nene go chimotwe kutosukia wetania story iga elitobwenere go chimotwe. While we celebrate our success, our work is far from over. As we move to the next level, our focus will be on the following. Nganonya tugo chengere binte itwagorire iga bara iba minto na members no tugo chengere mutu saranstega ne bigo bete biyane chi amajeto chingiya nganya sae na ande intu abanyene titora ikaso to kigenda. Titora ikanonya ngake. Kwetani iga ndotege tokora into biko bwatia elio toske kurwa se biroge ibono tole torengerie binte binene. Number 1, ndutakeire a welfare pass, ndutakeire gari enene kwimukia abantu baito gucha matanga. Ndutakeire tutware has. Nyasaye tusenga nchara umuya ndutakeire nando tutware gari ikwimukira ne mebireri. Eyetu atware binte byons lakini nande senga njere welfare tutaketinya sato konye tutwara ne gari gotimukirie mebiri. Kwetani yons buna twake ko batebya ndutakeire tutware a pickup. Yes, ndutakeire tutware no ane pick up ekoimukie binte biga mocha manya konte ya onye gwato muno onde bwens asaba gane bali twarikete twaita chikari special wande go chimagari ase tent egerori kiororo asengenche eyo gwetani ayo nyasaye tundu tata konye nga gwetani go changera ba mente kare basirire tutware no ane school ya ito tutware no ane nyagitari ya ito bwanga mono nyasaye nto tata konye twanse bintu bikoro chibese ase kiombe keiga titutage tunya go changia abantu baitu kera lituko mwana kana chimese chinga lero na ndo minikyo tumire mocha mutume 250 igo tanya nyasaye tokonye ase ngenjo sa tibetu bwate ne ye biashara ne sa tiberiera kore kende yonsi ye limited company nyasaye tata konye nga go chakera go chiemo tionyo gocha ekere mwa gasabire ngane eyo tonyo no ne project ye yemo ya catering. Ndutagete kwanza catering services ili abantu baitu bale maiga batabwate ke barua lakini bagaranya ko osindagera banyore barua ororo nyasaye taba konye gwetene seme eyo wetani yonsi ndutagete ko osino na macha ya mwanywa ale branded na marieta ito amarieta ito amacha ito kore biashara byo konia amache elio ekiombe kikebe kigotwara chibesi ororo mambi na mambiende eketo kuliria account yetu ya chibesi ororo na botoko batenga lero ya no etubwata matanga tikago toma 250 toma na wansingi 150 teka babuya igo nyasaye tikato konye asinga jense meyo ekero tutagete kusoko motwe toligererie motwe toligererie ale mono wetani gochangera basire toligererie no anenchende toratwana ne chibe stokos kabesia members baito ekero chiba uplift kurwaso imabole nsaiga gochiararia makibona igo pastor arandia toligererie bintu byararia nchena igo egentekyo. So tigangira nanenseme ndentenge committee emwa chorete nyasaye toba konyire buya nabanta abaya twabwaterane buya ayo chairman nakwane tiganya saba sesenie aserite ya Yesu Kristo motoritu buya mono. Asante sana secretary. Momento na nchingo bichingi yalende atoiro bosemi ubunge otora ire bune kiombe kya chagete
nane nakinambia mono sinchi giachakirite minto nyumba getembe nere tuli live bali batuligere tukurwali getembe bia mono sana asa bantu bali bonsi pia bagenda tokoena ne support gocha getembe TV iyagere yebwira abana bali gigabangi bia mono sana ndete kwirali bageli ganande ndochuna lire nyasani gate gotosisene anytime ndangeli chairman achene rato speech yae we are almost there talibo akarango chairman chinko bikagocha kagenda tokoibanga gocha. I want to acknowledge the presence of Dr. Winnie is in the building. Momungakarango chinko bi chief guest yetu noale na abageni baya abange ngocha bale baadaye akarichinga kichabeire. Asante sana bono beka chinko byama akare chairman agocha ato speech ya nere mwakarango chinko bimbaka ike biamono sana. Karibu sana chairman. Thank you MC. Intarachi ukuwa na speech yane mogenara alia oikira iga na andale bwango. Naomba kwa unyenyekevu mwingi kwamba nimlete atusalimia atuambie ni nani, alafu baadaye tumpe ruhusa ya kuondoka. Karibu sana my brother. Biamona sana chairman. Abara iba minto bale iga members we welfare yiga ya media funds na bakwandire mwensi mbiyamole. God is good and all the time. Biyamono sana nchea Samarieta yonkoro kwa Richard Nyamweya Matoya. Richard yonkoro nyanchwa no seito no ngiboleire igonde a businessman asekisi town akirenda bono gwethera my brother gona manyorega iga na maete na nda sto jatumirana inche gonde mo vice chairman we shirika gorokunga ASK Southern Kenya branch esho yeto ya Kisii mbarenga bana goche esho ya Kisii biyamono sana. So ogocha kwa nega iga sirit koria rero igona tumugocha bwana chairman. Chinga kichigane chia siasa kona rego na gweta town igali nanyora umusani one koru Kitutu Central Ward ole aspirant okoli chikura cha next year on the winga ekiombe nkerekerega iga ontomana inchende tegento geke morwerega iga momentrani asomo chango bwe bintu byino timai tinga kimogoteo nko bande bes chiraba chinkerende gingo na go plan munankorwa amongwano yorwa mo secretary orenge mo secretary na piki point ibere isato echira kwa na igachingia sana. Chi welfare are the way to go for our people. Chinga keji gaji akongire monto no chiwe bituare toko nyara gweta chira ewieka. Umoja ni nguvu. Igo abantu baito tigaba be encouraged mosachi group munechi na ande motuare vision mangana na na piki korwega makakwana inga ekonyare kana motuare program choko ngajinga chi projects especially a project yo korosia macha ino na mention is something like catering services. My brother moko ngebinte ibo na chairman na bogo che sinde mbae chiro igo minuting amwango ibwanga ake for this year maybe no next year ondige na batako ranga kitokora. So na tumugo chaga iga mongwano ga korokunga Benton Momanyi bantu malenga baraba korubo Kitutu Central Ward ninwe murawe yanga Kitutu Central Ward na Kisii Central Ward echina chichi provided headquarters ya county etalibo tintege tiko salary ondelieta
lakini situikeire we need a change. We need a change. Abarai bangere gotoira abuna abana. Echine chikwirende chi ward chire count town ime ntogane tikwegeru na ande especially ntubuna wana biashara. Ntogane tia abantu bagotwegerera town eliero asigu etwale chicho chi let's call it chichiro chinsafi totiego na kominyoki gutaoni gatimari. Totwale a conducive environment astogo korre biashara bito asafi totaligo na kominyokigwa na mangananda mange. Talibo. So ebese ya bwana chairman nere. This is 3,000. Kachinko bichire chingia. Bia mono sana. Nande next mogo tuaro moye gabunoyo. I don't know sino bwate namba yane na omoko ngakira. Na botogo e plan toche. Bona ige tuayereligwa. But I promise next time na mo tuale program wende. Na botogo che in a big way. Mabo sindi gisuru ma mheshimiwa ngoyo sindi. Kachinko bichire. Abantaba yabuna abama. Mabuna ndo musindi gisire. Ngoli nero go chashi sindi giso mheshimiwa. Kai. Mbiyamona sana my brother. Yes, mbiyamona sana. Mbiyamona sana. Bali mumanyete igoro yoborai abaga kabaigana buna bachire gabo ngona andora igore gonsindigisa abagetutu bali baminda mwateba karibu sana abagetutu balinga ibara abagetutu nabange bara warroka igoro monsokia mama etananje na nyombe no menyete abagetutu thank you so much mama. Asante. Abagetutu gaki moto let down. Abagetutu. Onda ikomi na chiba 20. No ikomi no 20 gaki karibu. Na ndo murayo itu gagotenena na inu moimoka mwachanga mukagosena atike kende na ndamente kende gwetania. Abagetutu karibu. Biyamona sana saa yo make bwana chairman tingira chinga kichintambe. Kingo ikanimba kwanilio mugambi na ande nimo tebinga next time kande gagotoka na ande tujego bakwana. Biamono sana. Asante. Mheshimiwa Taragenda chairman. Yes. Ate kama tebi let me acknowledge Mheshimiwa Penton abagetutu ababaikara stamba manyete gasi atokonyire. Nero lyo torosire daraja lia mashpa kelia irita abana babere agacha gatobekere daraja ya 1200. Mheshimiwa Penton balenga bamaite daraja hiyo. Na tubekere daraja gali ya 1200 na tutenena matanga twatwara galinka abera atataga tutenena mocheli agatukura chikofi ni angebere ono mheshimiwa muyako kugenda matebi bonbi omutomera makwani go chasale seni sana andika singia. Thank you so much. Thank you. Asante sana. Mnaambiaje mgeni wetu? Gakimokolera igango gakogenda mokolera ngo iga. Mbia mono sana maiga ununyaro china ramange. God bless you. Asante sana. Igo naye watomwa kwenda guchiali maege litali oliri kunse. Nganchere chinga kiechi ngireli bagali abene kigima kubakwani abanene nabake moikiranira somo yegoy. No mogoko manene ngabange bayino abanyabiashara abantu bechingencho ao professionals abake nabanene mwasirire kyombekiga okoba se kyombeki nkulyo gosalia negento kinge chenena sana ganti kwene kinga ogochaka gwe kyombeke kwalenge ne naro yobu amatebu obomo bwoyo mino ekitu achivire igo nabakiro yo muita wente gwakirungambi yamana sogo ikirani aye keromo sekretari yakwana naleta bali baminto bakubachangeirwe nanda senchire ya bene buno mochema nitiamboli bali goroka ngasemole asenchire abene goroka ngasemole bali munganyoliro bokonyi bwekyombekeiga inchirende yonsi wasiro yo mino ogakonywa nanda senchire abene asencho mole gago nali gusaba mwensi asencho maite tole live on our media live on social media inchugo cha busiga
ere kerenge kenene yogokinie gikiombeke inchuga morore kanega akimusalirina mwakonyirwe ne kiombeke iga ko abando moyo nyasaba senia sinjogocha kero bakonyagocha obokonyi bwabo ebwarueta semule inumurega igo kuno munyakero bwekeombeke nabaga ndiko babolinga mwensi gaki yakire chingo byasoko konya abami tekero balingene mechanda mbia mono sana muroje ne timu enene sana andake ayeno mogani wacha lero nabona kumingike umbeke bono abasacha abakungu abasae abanyina abagaka besokirikoba mbali gaiga senchera yogosalia amatunda naraye nasabirenga mokoleiga na gwakira abanyakyombe ngambi ya mono ngakimoko batebya na inu emereme ya mwalewa mwakolete nyasage ndira kuba sesenia asinge nchyo buyobo kwa niaba yabo bonsi ngane tiyo yomo atebe ngambi ya mono na guhikira nini enibo ya ineli mokorwa kero tuanya ire mechando njaba ikirete nganchere nyoromo yomo omusubati no musacha babere bakitebe mbu ya mono guhikirania asinjira bene igona chakire kuru asuri nabakwani limbu ya muri mwesi engwakire kiombeke ngambu ya mono asega sikega gukora nasa magendo agende togokorwa inche bali masaba masimba bansange bankonyete none hasi abogoreti omuyibori onene sanduki no yarweta se kiombeke mosese nigwe nande togenderere asante karibu na asinjire yu omusacha nchiyo tebe ya mono na inche abana banyasaye tigamba kwa ni bia muri mwensiga na inche nabongo teba nga ekiombe gito nekia ngia nkonyete sana kero muga komintara arete litanga ninche ngoru kitutu masaba achuba ward tigamba tebi ngekiombe kenekia na ande kia mono egekogera ari ase nkeri yaito tagetemba ya abana banyasaye ninche bweka na arengo mumura lakini mugatenera na inche ekenyoroge kategara korigerere ng'amaene omugaka oyo tuko mulisia na abwata bamura mugaka kani wasinjira ya masikani nekera abantu bachite ground bakorigere muna gekomeka nabo batebete ng'amaene omumuro oyo igana amanyite genta gukora igonga gwetera ayo na inu mwesi mugansira kagaranga koraki ngarorokana gatogendere gosira igabutambe egekogero makweri aro nakoreteki naro abana banyasaye makweri aro naro igombe ya mono chairman yasenga ncheri baga tige kiombe gito kegenderere busibiya kasiasa kandi gako bayime mwate setani yetanya kubura yase setani ali na onta getemba te yabana banyasaye na liemereme yokoreki egokoreka igonga setani nere karo twara mwanjira na erora tutigati yake egere twata buboko to manyanki to koreki inki to kora bia mono chairman asante bia mono na mokoirana nyasaba seseni Bono Media Funds and Traders Welfare Limited nekeombe giachage tuwa so bwanso bwoko konyana mwensi abamurega iga makweli taligo akaode taligo chika ngakiyemo kwanya lobobe na ade no nyorobobe nabanga ko ene kinga kora sekyombeke ni gora sekyombeke ya ikikire kinga nchaso mabwao Number 2, ogo chaki woke ombeke. Nkora abanywe. Kwabere na mangana mange. Na beko nyalekana. Mugusiago tebanga gokorora. Omotoko mochoma gena. Iga matunda ali migoro na matobu. Na manga ndiko bakishara na 20. We are beautiful and handsome members of this group. And that is why kiombeke iga. Geko mochoma gena. Noondo olio bugate eniembe. Igole aro igamba ese geto. Ngakoba kuina sekyombeke no kwenye nchenene inganende merobelie kyombeke tobuate ne merobelie goikerana wetera seinwe wetera sokuru kwaino wetera sowe committee kwaino wetera sokobwaterana obo mobwaito bwarorekanire lero iga omogusi olegusi olisiko yagusi no yego igachinse chia maiko na amanyete kyombeke wetera sobwa ncheni bwaito no moyo bugo sira na chika kichobobe tenya saba seseni mwenzi bono nganchere na inche
ndete speech anenke asengencho yekiombe keiga nabongo sabanga engandiko some speech anenke iga somurwe kenyamolero igolende totegera twins occasion appreciation gathering of members and dignitaries, a distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening. On behalf of the Getembe Welfare Association and on my own behalf as your chairman, allow me to express our deepest gratitude for your presence here today. To see this room filled with the media fraternity, our business community, political allies, and the wider KISI leadership speaks volumes about the value we place on unity, welfare, and the progress of our people. To the members of this Getembe Welfare Association, thank you. You are the heartbeat of this association. Your day and day contributions, your sacrifice of time and your commitment to stand with brother or sister in times of need is why we exist. Getembe was founded on the simple idea that no one should walk alone in bereavement, in sickness, in celebration. And today, because of your faithfulness, that idea lives. To the media fraternity present, we thank you for being our voice. You tell our stories when no one else will. You hold a mirror to society and you amplify the work of grassroots organizations like ours. We do not take that as your partnership for granted. Continue working with us as we build culture and accountability and hope. To the business community, you are the engine of our economy. Many of you have stood with Getembe and this group, sponsoring our events, employing our youth, and extending credit to members during our decisions. Welfare without economic empowerment is incomplete. So we thank you and we also challenge you. Let us now move from welfare to world creation. Partner with us to mentor, to invest, and to open doors for the next generation of KISI entrepreneurs. To our political allies and the KISI leadership at large, your presence honors us from the Senate, National Assembly, and the County Assembly. We see you and we thank you. Leadership is service, and today you have served us by listening. Getembe is not a political outfit, but we exist in a political environment. We therefore ask for your continued goodwill as we champion education, bursaries, healthcare access, and a dignified support system for our people. When Getembe is strong, KISI is strong, and when KISI is strong, Kenya is stronger. To our distinct dignitaries from the Senate, National Assembly, and the County Assembly, and everywhere, we are particularly indebted to you for creating time for your demanding schedules, the issues we handle at welfare level. School fees, emergencies, hospital bills, last expense support are the same issue that end up in your offices. Let us deepen this partnership. Our data, our grassroots network, and your legislative influence can together design lasting safety nets for our community. To all attendants, friends, and partners, asanteni sana. Some of you traveled from far Nairobi, from Busia, Bungoma, all regions of KISI, from across the diaspora to be here. That sacrifice is noted. An association is only as rich as the goodwill of these friends, and today we feel well indeed. And as I conclude, allow me quickly commitments from Getembe going forward. Number 1, transparency. Every shilling contributed will be accounted for. We will publish our books and subject ourselves to audit because trust is our currency. Number 2, impact. We will move beyond emergency response into empowerment, skills training table, banking, and mentorship for our youth and widows.
Number 3, unity. Getembe will remain an unpartisan home for Orabagusi and everyone across the world, regardless of sub-clan, region, or political leaning. Our diversity is our strength. Honorable members, leaders, and guests, thank you for believing the spirit of Obomo, Nobuanchani, Bwagetembe welfare. Let us live here today with renewed purpose, to live with one another, to speak well of each other, and to build a Kisi community that the future generation will be proud to inherit. May God bless Getembe Welfare and the Media Association. May God bless Kisi and may God bless you all. God bless you. Thank you. Igongo kora nyasaba seseni nande tuerende ntoko igumanganande nga gose asetole na sabe. Tia nyasaba seseni tubwate nebe mono sana. God bless you. MC. Thank you so much. Kachingo bichiro chingi ase chairman. Asante sana chairman ase speech yengia. Ikiombe kenke organized ekenga kerole parliament umete parliamentary orderly. Wana gana gundira saini gare orderly nandi nyasaye we mepango. Talibo. Hebu kwa tatana God is God of order. Na kuna order nimeona katika hii chama na muendelee hivyo. Asante sana chairman kwa speech yako ambao umetupatia. Tuko almost there. Omongina naro matembeche nkoligia kayanda ko chomongino lyo matembeche. Asenge njo ongose ira sigete. Omongino lyo matembeche binyoka ngogocha. Ke nakigwachi kwaba nande. Ngoyo mogosero omongino yo. Ngoko gosera. Nakioko. Ke ekonyoro bokongo. Pole. Ngigia kobera gose. Kwa tabinga bana njingi yako berere. Yani omaete buna barakerege sonko embo kunde maigali. Igo itiro bimbete. Igo torochi. Ngigi yako bera. Yani go somo. Kai kwire taikerezo konyo kwa begete. Omugaka kwantenga nabwate sabali asare goji. Ngana acha ni tai yaye. Oretire liogi kerege songo itunde. Ngio ko muibera achi tai chiae. Tali ena muibera. Ngikiagara kona kikobeketa yo mugaka kobeka. Yesene yesabali omaete bana muna lisabu mali tumaitenga keroko ende sabali go. Okosoke tai. Nande kwa begete tai nesigati. Ya no enere kera ko enda ko koliki chiombe na kende nera kobeka. Baito. Ngirenda kongesera. Akuma nanganga ingocha nagenda kera lituko. Abgeto bwate kijibu siska. Nabarengereti. Nando muntu nara osoire lirigwachi kotangasa nga inje mogonkoro. Kakitali nsinje tinkwane temo igongo kwana oyo mogonkoro. Naye gwakwano. Nakwana boli matembe chara ndeterre. Naye gwakwano chikoyiwa. Oyo nje tinta itimangana manga. Inki omugako matembe chena ki? Ngimogo na ungwaniraga. Ngogo kwana. Ngimogo ngiwetu mongino yako na ungwana. Eta yeye nki kwa mulire eta yaye sokete gochomo ko moyegore. Ngayo mugungu abegitai. Igante betinga ni yesaba. Bana bizukuru nabagaka munandu. Ayo mugungulia. Ato basokura no mukungu. Ande tinero tokobeka gochie sabali. Yanyoko neza sabanta babaji mokenyo nyanja uchikuntangaza. Igotweka nto mongnogo. Nki. Ngikega kwanza. Egesena gote na ekiombe. Nda ekiombe yaki. Ekiombe kia media. Media nduki. Ekiombe kia ntigamo erese ayo momora. Digante abi. Iko na ali echiro. Otago kiro mugako tukabwate kene nora akogere kebosa. Tenena gochia. Tenena iga. Tigana ora basi kuitubaza na ndotoletere. Tigamo erese. Mugaka tigango te biko na lingali echiro. Nango chana soka na matokane. Bas. Mangana talionsi uko na gote bikukwana kombi ngaiwa bangina bako na gote ngekiombe nkero ikiya kia media. Gego koraki. Ngachiko babuli bagante binge kiombeke onde bwensi nabo motaka nabo morebi nabe kerema nabo mu Kongo swali ngachikolike libo takatomenyerete nkaranga mbuya imboyo omobona njengo cho ine kiombeke libono gocha kwanya kuomana nongo cha sabanta bonsina kioro chibale maitati aba Otaokera bwereso ukabwate kera nilibobe. Ngakiotanya konta binswa. Bana ko soko chikwantenga naso ikiumbe gyokolete ndagera yoka. Tikangoreiga. Nkaranga na bora akubwango tikaso. Naso. Obe. Aya kwatire. Wangoreiga. Muna ba smart higa. Ngayo mo Germany yale.
Omo chairman yoito no hara. Aje kuja. Chairman ya imoke. Omo chairman. Nera. Talikoro kwa mo chairman. Akoro kwa mo chairman. Taiba mo chairman. Mo chairman. Omo chairman. Mo chairman. Wa minte skuru ne. Ekiombeke ligere ligo chimani. Motiga chairman. Ekiombeke bali na bwa barai baita banene. Nabana na barali. Bong ta yeteso unurangu liege ntukira. Ngure yuni enje mese. Achikuwe kama wewe. Oba mogako ibire kirandike monginonde. Ma bone ebintu bya. Ala injo. Njumongore onde kominde komi. Okigwe. Otete bagole kirandike koswe kiombe. Ngota itache. Motera mani na mutaka dali rando abageni balia. Ingirende togo chikobeka amabere goko. Undukuira iga ngoye yuni. Kiangoki nani ngora testa mwingi wete. Ngora testa toli. Undu bwate ikumi kabambeke ngoye yuni. Ekiombeke ngora testa toro mwaka nako gambia. Membe nyige kora testa na 2000. Arafu ekere tubwate muchando ndi toko rusiringi 250. Nandi nkwenda tura matanga twaika chieme chine cheite biroge bine byaito igonge kere kwa twaliro mochando abantu aba bonsipye bagocha buogo bagena kure nimbarore ya ito iko barara kini au minto iko bauteka dadware kero mbaguta mbake nyangi mbake kegeni keke ndongo no eno mwana kera are meru chibes gochanga yango eki ba umongira ku lakini ngwangani ngantige gejobe amarue nakanara ngotigani toro cha marwanya kwarenge konywa sinini oko ekiombeke cha welfare nago kyo nyagumi ba minto ande ninsange na inwe Yesu kwanta Yesu yo yes wara chungo mwako yo ekene kiombeke ya media andredas mwarega ni kumwensi bya mono bali more isiko twabaraga ndiya sekiombeke ngianchere tonde bwensi abo motaka abo muko abekere matiga ko bwanga tokonyara go join na into okay umo wako oyo umo wako oyo taka netiasome boli yes gocha kubugulie kirandie cha konta ntiasome ntoko gule kirandie ekirandie ketoke gura kebe media fans bona mugaga twatene bona secretary inchwa bona twatene inchuga iga treasurer inchwa ekiombeke tokore kirandie turakeira kebe igia ito tokunyura mabere amen na ndo gende sukuru ngakyo kuchikoro kwe sukuru ngochikoku nga ansampui nande mokani atike kongita bono uchoenda ebie kusomoka no murugyogo mongina nasomete nayo tosomete ata kuni njiyaya kwana ngeke songo igunga mukwana ngeke songo dimba ngweroma bono ekerandie ke tokogora toire eligere kabe kya media fans ekerandie ke tokegora bono ekerandie mugambi ukungambe anoara ngayali nandi kiumbiki naigwa murange lingo akukunga Bernard obiye agambe kesi yeito boira omugambi nchwa bono goiga togore kerandie ke ande naro kanya marwa ga togore kerandie ande nyangi ngokora tuli numongina omugambi goikaje ga togore kerandie bono gorara gwadago no mugambi ogo gora kwana nere gora kwana no mugambi adudu umugambi uyu neogete ntige chubi igankuya agankuya ngatiga igombu yore leo mbiyanje kwabera buya na ngumuginone ngoko atu nyangi angiende igo umugambi umuya igo nakiuyu batebyoroche bali bakunya kunyuke chobe bali bakunywa batige bambwekane baende babatizwe basi batebi Bwana Yesu asifiwe amane nabakwe ege songo Bwana asipigwe oaninga kigo ose igomanyete nga omonene abakwe akwe nkamanyete wano koraiga mugambi bwatania abantu aba egente bwate kunyege nteke ikinyusi bwataiga
kumbike abaigite bono igwa ayaigwa omugambi nero gukugambira omugambi garachaka kubeka egento magu mugambi beke egentago mugambi mugambi rutaguchimago bika bwangake mugambi rutaguchimago airuta none wasi omugambi rutaguchime igo onde wasi ugukunwa igo bono kora iga ekiumbeka sinje tukugura ekirandieke nche nindo ega ne treasurer no mo secretary bono treasurer ngane tibwate kentokeri bwate kirandike tokegole uyu na modulasa bwate bono ai ebese togo kwani ngotokwa naye gusino murugio mungu yakugengania ni ngotokwa yaya uyu otete kuiba chibesa uyakuiba ni ngotokwa ninje aya bono siatokwa mubekere mago kirandike twairire bono twairire mbia mono ukundagiria goteba ke aiko bwangu bona baraibane yes undu ukorete 10 auta mongole no nene yuni yaya oka bya gwirire magwatemire tetemeti makorara tiga mono kai aitika kai tigandusi ken tidikoiba mugakota kali kai mugakobo nikoragera ro mongina nyomboyo koragera ro mongina inche chandegete bono bia mono ekiumbe neso iria asimuri bono mongina bono munano retiga gaki inkari ntano mongina na mbia ndoseti bia mono tubwaterane asante sana mwakera ngo chingo bichingia akera ngo mugako yo no mongina wa chingo bichingia si wanaweza si wakopoa kakanya kwanchire eskiti yabo ba aktiriteri erengi ya mono moment nande chingobi chingi ya mono nande kegima. Thank you so much. Naratiga ngire chinga kie chiga chia bene nyale korangelia chairman edekeyamo kakanya gocha igo registration toka ndrete gari yanda sali register na anchire kiombeke iga bantu mbakorosa muntu niga toragendera mpaka ngoli asante sana hakikisha kwa registrari na lio nayo ranyale ko mwanachama ase kiombeke kia ikikia nyare ko toretera magendero ibine bibyombe tutagete so bantu isire wika ege climax kieto kielit ko ya lero mumaite sababu ya toleta gane sababu ya kolonchi chitenti chikolonchi kiombe ase kegi maigo to kolonchi kiombe ne chitenti to kolonchi na inwe elinde nyasanya algo toramba kabu. So I want to take this opportunity to welcome the guest of honor today, Madam Daktari Winnie-Pa Stemba Nere, the guest of honor. Tafadhali weka chinko bi amo elinde to kumukaribisha daktari akeragocha chinchire chichabene kutokaribisha nabageni batara nere kachinko bichire chingi ya cha daktari abang akotera kolina kimwago saiga kwa mwango beka daktari na onyi sense abekero ara tenga ara yunga kuningo tina manyango tere kianchite daktari ora basu kwancho kwembara mbamba
Aya, mora agenda. Media. Umore no mogoko. Omanu wiru no mogoko. Tora agenda sango. Ni peso tete. Ekyonkekyo. Enyangi narora. Ekyonkekyo. Enyangi narora. Ningonyoma. Omura narora. Ningonyoma. Omura manyara. Ningaleta. Wow. Karibu sana madam daktari. Karibu sana Sogocha. Asante sana Sogocha. MC, unajua we ni msema chochote. Na msema chochote akisema amefanya nini? Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Media fans hoye. Wamama hoye. Wase hello. Niko na furaha sababu leo nimefika huku kwenu sababu ya tufanye mchango. Tujitoe penye tuko, tujiweke kiwango ingi. Tigangu aneke gusi. Ole no mwabo bwatu koboko koraki. Nataka kushukuru viongozi wale wenye walifikiria hili chambo. Sababu wengine wetu tunakaa hapa town. Unaenda nyumbani unajikuta wewe peke yako. Saa hii hata ukikufiwa, sijasema mkufe, God forbid. Lakini ukienda kwenu si unaona tu furaha. Nimeatendi matanga kama 3, 4 na nimeona mkono wa Bwana. Sababu hawa watu wote wakikuja kwenu hata kijiji kisipokuwa umenona tu. Si ni ukweli? Sababu ya muda ningependa niite chairman tujue kama tuko hapa sisi ama wako na pesa yenye tunawachangia. Si ni ukweli? Tujue kama wako na pesa ama hawana pesa. So Mr. Chairman, please, Mr. Nzarigo, naomba uje utuambie kama uko na anything. Mwanzo before aongee niko na marafiki zangu wa dhati. Niko na rafiki anaitwa Rachel Tundo. Awasene Tomo Chore hesi okenyuli alinituma. Kachinko bichire mwaka chinko bina libakorora. Onarebonduzo Nyamatali nachua watu wake wako hapa. Niko na my friend there Falelia ni Mokaya, Honorable Falelia ni Mokaya, karibu sana. Chinko bichia Tuko na viongozi wetu wote wa chama ya Media Fans. Penye mko naomba mfanye hivi. Thank you very much. Niliona mapastors. Pastor nilikufikia. Asante kwa neno ambao umetupatia. So karibu sana Mr. Nzarigo, tusipoteze wakati. Na ama niongee mimi ni nani? Mimi ni daktari. Napatikana pale Kenya Women 30 Floor. Wale watu wenye mumeumia na magonjwa mbalimbali kuja pale upate uponyaji kutoka kwangu. Na ukinitafuta sana tafuta Nzarigo na Yatembe nzima itawaleta penye niko. Mengine tuongee nyuma ya tent. Thank you, Chairman. Daktari intarate bakene nga inkitubuat. Huyu daktari amekuwa rafiki wetu sana. Ni wa muhimu sana. Namba ya pili,
ni kwamba yeye ni mmoja wa members wa Getembe Welfare. Ni wangapi wanamjua? So ni wangapi wanafurahia kuwa na watu kama hawa katika media fund? Ndio nikawaambia hii chama tuko na professional wa aina mbalimbali. Murojinezi betebya. Murojimbiale. Bona yini moko manyamwara iriri hata uzena rukende ngakiwa no mokale. Murojimbiale. Ebesa nabwata ebesa tobwata. Araso kitako so gyonzi. Mbali bata baka so kiaso gyonzi. Media fund zo. Igo ngochere. So sasa buneke umbe inumura mwakolire nkolengia daktari ntuwe aliganeti kolende ne bamwacha kutosange sia sabaga ni bali bonsu bacha nabanga ndiko tebanga ntuwa banyene ntubuate egento ge kaseke ganje. And allow me now announce ntubuate 500,000. Wapi makofi kwenu? Tiganga ene kiuseba yase niroro. So man. Haro. Ea kere chingo bimubwate chibesa. Oluwa bless my hustle. Jamani. 1500 talibigento mwacha kamara goba. Yaya. Ijine chibesa tuachangire nanje nonde ime. Pono tigango manya na kimogo kole bintu bye. Bono igwa. Ebe si ni ya ino. Tutanye beka icha ke project. Ngane tibono koranga mule ready. Gochagere tendi eli mpaka rogoro nchungo gocha musire bese gocha tendi eli. Iko bono boni nchu abwate maike. Gochake tendi eli mpaka rogora monsipi inchuba nongora. Iga eya masem. Bate maike yora. Inchu akimusire genteke. Omaete mi. Ya alitole na alitole gochakali paka muisha. Emilio ninerega mutatene inchu bwango bwango. Imoka imoka. Sindikisa bese. Igaba mole muina inu kire. Sindikisa bese aba beka ngomusikio beka ngentokelia. Babekera gotera bachire. Aya mbia mono. Eba gocha bagotenga. Boni igentongeka. Sukiuchi aliga kirumonto. Tagete bache na libaguikaga bagotenga. Omata bantu ba media fans naba yasana ngoro na bwatobomo. Ngoro na bali buya. Mbia mono. Thank you so much. Thank you very much. Asante. Kila mtu kuruga aliga gocha mwensi. Mbia mono sana murochega chibeza nchiraiga nago tebinga aga etuli bia maridadi yoka daktari ateba mnate te koro usipoza chire dige daktari asante bia mono thank you, God bless you. God bless you so much. Thank you so much. Thank you bia mono thank you very much. Asante mubarikiwe sana bia mono sana bia mono thank you Igo maridadi God bless you. Asante God bless you. God bless you. Thank you so much. Thank you. Asante sana bwana God bless you. Asante sana. God bless you. Asante sana mami. Thank you. Ine tengo ya karibu sana. Asante. Thank you. Osiekorusko masina osiekorusko. Haya. Ili kutarajia ngone kocha kile temple. Lakini mwamegwa. Bali bataracha. Olioga neti gotoma ni mataba ntutu bwa kibese isimime. Announce moyeno announce na mbeli yo mu treasure bwango kibese. Announce na mbeli bwango. Abantu batome. Naboko soma mpaka etiri liba bagotoma olioga neti bosindegeza. Igaba kanyako imoka gochakera mpaka ga. Gochali murakira mpaka ga inchuocha. Chuocha iga. Maridadi. Wana kama konya gochakira wanasome namba. Some pesa. Ina bayo mu treasure. 07 22 57 82 85 irolera 07 22 57 82 85 Gladys Maincha. Mbuya mono eju yakwenda se treasurer. Bono tuchaka bono kusirikisa bese. DJ twende. Asante.
Tosindikise. Biamono. Sana. Nande korokoro besa gochu. Asante. Bato na mushumaeli. Asante. Biamono tambia mole mwezi oyo no mogoko monene kera tata nyasaye tutigite na ndatoto moyo uyu tugenda tugokora egintu gyo kororekana mambia na tugenda twatigire likas asawa kuratiga twatigire ki wapi makofi ya soso hapa twatigire likas omagusia watu abaiga abana baito bakabachokoro magukoro ndireria mugusia watu abaiga nchia na kugiterwa chitaraivwa chitabagoleti nchia na kugiterwa chitaraivwa gusi chitabagoleti ila chito na kugitera agaiga wapi makofi ya mama asante tuchakega kuruga mpaka maatepi injuga na wote onsaligo mheshimiwa yes ngwago ndo mongono kwa nege songo gete mpaka kero monto kumire ege songe kiyamana mwakeigwa akebe kamuna legacy abande korange mwata legacy inchina agesiringa na agesirika lengo muorokia oyo mpaka lengo muoroki bwe inchuga no gochaiga bali gocha kuruga mpaka maatepi tosirenge gentekega akena tutene bono tutene asante sibali bachake kutuke sana na gundiro monto de bwense
Inche manyete mechando ya bangina. Inche ngo chikotora bangina machi koru motwai. Inche ngo chikoreta chi street lights. Abangina abagotu na ababuraka ne birema ninche ngo chikobirigereri. Aki monga magoro 2027 mbaga mbere. Otherwise timbu ati amange mbiya mono. Kaitsingo bichire cyo mugambi oito. System bia mono. Central round eh. Sirema osengenje kuwacho utachikiri. Asante sana mheshimiwa. Amangana Italia maya. Ono ntubwato mheshimiwa honale bonduzo mutali. Nale bonduzo mutali nato momogenia. Momoro chande. Onale bonduzo mutari. Nduso mutali. Ndinara toma. Nduso mutali ta sometigo seninjerale. Tanda somo ntonde kisi central aspirant. Sijui ni nani? Nakana. Asante narwe chia Mogeni yakane nande nimbwato mogeni onde ontomera chibesa. Korokwa Richard Kurumarani ali okoliye kero kyo MCA nantomera 1000 moko genda motebe njeika. Asante. Nande naye kutibesa ne friend ya nende korokwa Dennis Yongat MCA Marani Ward nantomera 2000 moko genda motebe njeika. Nande nimbwate chibesinde jo mo MCA one korokwa bito tachi go senyororo korugo baracha ali monyerero ward nantomera chibesa mwande de wake sawa chibesa ngo waiberandi ne muri wake sawa. So abuna wando bantoma lakini bono magani naro ntomo monena ake nyororo 1000 I'm sorry nyororo 1000 gigante bimorwere go bali kunge Kuratiga. Chibesa watu mugose wata gotokorole bakorole. Izini chibesa. Tubwa chibesa. Muroche gente kibwa chibesa. Gakia gutangaza chibesa tukire bono chaka mbantu kibagutuma. Okay. Chibesa ya bantu batuba. Manyega siayenga netingi unga. Omo wako bwek. Iko twalek number 1. Omweshimiwa okorokulicha ati Kurumarani okoliyo wa MCA nantomera 1000. Wapi makofi ya 1000? Chibesa iko nalino erako kwa kamambia cha utokonya. Friend ya nene korokudeni siombati angekuwa hapa. Uno mwa MCA Marani. MCA Marani Ward. Zaki mwa MCA Marani Ward otomire chibesa wapi makofi yake? 2000. Iko. Enyororo kurumonyerero ward. Na ye kwara abe na ndi comment ye ndigo. Aya togendre bon. Au babira bagende balenga. Batatu. 1000 wapi makofi ya 1000? Iko babira banne. Lakini bono maganara omonena ake. Yes. Era gante binga bangina bateneni. Abangina ngayimore. Abangina imuka nchugo cha busia. Kora imuka swaga. Nalia arore bangina mbalinga. Era gante imotenene nande momo wekero gotera kwa kuombiro akoro kwesi okenyuli. Wapi makofi ya Senator LC inchugo chango ga tuyu. Pono esi okenyuli. Nanga chibesa chikoro kwa 6000. Hakimo waga chengobi. No musani onale nande momanyete ganga yaye mambiende momanyeti maite ntu atore nyonia maiga igoro bagoteba esio kenyu no mosene to mochole omwana bwo motereki korwa kenyenyaria nantomera na 6000 imorwera ngo chalenge omwana ongo omwana bwo motereki igo mwaigweke gusiekyo omwana bwo motereki ogecho gaterekira alia posta na araletera kinena litomanyete. Yes. Omwana oyo okorire ebintu ebinge osapotiri chindakana chinyinge ogachira abantu abange chinyomba okorire ebintu ebinge orosire ebitabu mpaka ebiaye igo kimubwate byombe binde byonsi murangeri abao basemia n'omwana oyo n'omuyale mbuya mono bona ase eng'encho ya esi okenyuri tigantang'ane komosindiki
Ngoja. Kwani abana bakaka bara? Umete mwangwanyo mpaka mwangosire. Tena na 20 yaga 50 nono nchuna ndo kune noneke kabu na wetobwati. Teno kuna nono kuna kama MC. Yes. Yani ubwetaba nkuwa bwa bale. Kanya na kumiri na kiu. Ubwete nkuwa bwa bale. Okay, anya. Aya, ligere linguchi alione kibao kora. Na sie kiro mono. Wabekera wataroku. Orango. Bia mono sana. Kwali melie madam yo muziki katikati. Ya yo musindikizire. Oyo ndengo yumbia mono sana. Asante. Bia mono mongina soko sindikiza isio kenyuli 1000 na inu mwensi bia mono Moses niwe. Ekarongo genda motevi naki. Aleme. Thank you. No more mwale tali muoba. Nabaligia abanyare etera sabantu bande igegere bamuikere. Nabantu abumo amanyete nere. Thank you. Bono lende kora na ikere ruono. Bono nchinga. Ntugetia somo kene maduong. Mbobeiga. Tiganda beka chibesa chiri chiabande. Bono chibesa chiri chiaba na chitoko chaka. Abagani balimbalenga baba. Mwaba igumbalenga. Chionsi lenga chiaba. 10,000. Isano. 10. Aya. Tigango torol. Etoko baranere. Tochake. 1 2 3 4 Nchigo kole mane aye maduong. Mabu. Ekebeti ekenchara bugoli security rate bondo le kado. Ya bono security na ira wirende sekebeti. Ntoka ndrete. Ebesa ningi ya tata. Echine chibesa chesio kinyuri 6000 chasoira. Yes. Timbwati besa. Ngakitogo kora. Koratika. Tikatora chaka. Mbora na igunga no bwata mpaka abantu lige tabalega iga. Gaki oranyora nga ebosi yagere bosio. Talia yo mutanga ni koracha. Ngai bale bali ngai daktari Lydia. Lydia ngayali. Inchunu ga leta ba mkesani. Boguli abasandi ba bonsi babyo kegocha. Basandi ba. Fayo ngayole. Igo. Fayo tincho. Abasandi ba barachaga. Njuna yo assist muna mole igo Sara ngayibale. Ayabona barangeli. Bata Dominic ngayimole. Igo. Dominic njumonga chibesa. Ayonde mwensi oli okoreli tumanyete liatole. Inikirudi nyonza ligo. Igo. Erebuya oserebo. Erebuya. Bono omaete. Moka monga chibesa gakinjumongu ani bose go mogende. Nsarigo nachete kuligereri nganyora ntubwati mogeni. Ngasoka. Ngaranga nenje ninda ite pass. Nzoime. Eli nindia masaba ngoruta ime. Nande gaki. Ekene noli nepi no aka ali aka noli. Basi tamo wenarete. Basi. Na kiale ta chibesa. Na bari chibesa. Gona arode mbuyamba ya 10,000. Gaki moraboli. Manya igo tarakora igo manya mura iriri ataigo. Tarakora. Mbora buna watari kongo chibesa gonko. Gaki makoirira inchungo bali aranga limora arakora na menta chibesa na buate. Mbegero mosiki nelio. Bachire.
Esbon. No, Dominic ya msori hata usa. Igona watoro yonde tigache. Esbon minyoka Una kwa mwa toro nera achega. Igona aya naleta manyoka ngati. Igona musani yari kutya kubi. Mabulende. Goikanero. Didi anjo dikano mwana one nande twarurale nere. Ngonye chibesa. No maete ko ndiko tangaza. Pesa te yongo tangaza. Aya Igwa. Aya sponsor ndi kusere 200 unzaliko chibesa ngwanzi. Gochie tiri atikabara akora. Fayo mora. Moka tata tikakungobo soku. Mabu mo. Igo maegali timbu ati basani. Maegali timbu ati basani. Ayakanyeka. Ayakanyeka na olendete chibe. Na ndoro chono mungina bomurandia. Kanyeka bali bara nsindikise bono mayeko kanyekera abugo. Pastor mbiye mule. Ngonya chibesa kakinsindikise. Sindikise kakinjumongu anika mbogande njumonge ebisyo. Omo yako yogo sindikisira 200. Wow, thank you very much daddy. Biyamone nene. E friend yane fayo ne friend ene PA yane. Onsindikisire na 200. Asante sana vayo. Biyamono. Nandonde. Biyamono. Ndotara siekera. Chibese chingoira ninde. Sariko. Tokoira ni besa. Sariko koran konya chibese chao. Tokoira. Nakusindisa nani komentandiri ngoga ntiment. 500. 500. I know chairman. Omo chairman. Omo chairman ga gese nero gutwara chibe sinyi. Tianda yungi akonte. Mbiya mono musani one ma chibe siachire. Oyo no ke mwakoroko. Na tevi unga munga no ngiatoma. Tungane ngiatoma 2000 go chietiri. Banyene chibese cheino chaikire mbiya mono mwaka karibu. Tindiko sangasa na ebe siringinjo. Thank you very much. Biamono sana my brother, thank you. Ke ombeki chibese chiabo njiaso igo morra bobe. Thank you. Abageni bande bachira. Asante sana bageni bachira, thank you. Agara abageni chingobi. Asante. Riri atabuya. Thank you. Moko babe. Biamono, thank you. Ono bono kusia itonesa senirie. Ai omogeni ogosira 200 ndekani bya ko libere makuru kokemwa. Asante. Yemere mino part 3. Tonya abana bale. Aro. Mama itaba no kisi counting to bate women rep. Mbora wikira. Riri atabuya ke. Okay, thank you. Thank you. Tigango mbakwani gambia moreiga. Biyamore mwensi. Mbweteranga amaiga mama county. Mheshimiwa Donya Doris Yaburi. Biyamono. Samarieta nkuru kwa happiness. Mheshimiwa Donya antomire gochaga iga. Kate sia Venic mwaigetie card office. Onga 10,000 imbaretere rinde na inu mwesugumere biya osere bobe.
Mbia mono aseng'encho erire na mang'ana ntori gocha twatwara mange kera mgakiye gocha goika ntogocha goteba. Mbia mono. Tiga batukuni chibesa embure gete totwera. Thank you, sweetheart. Thank you very much. Togotama. Ngoria enamba elinka yere. Asante. Tiatoe daktari na yere likondeli na yararo mochangoe kurwabwelinde Esbon advisor achatoe fourth of thanks kitogo chukwikera mwelio. Daktari karibu. Chibesa nkorukoruma chile 10,000 iko bangere simibe akane ebini bangembeke. Aya, iyakana motwereri epini. Moko misi namba igoro yeno. Igoro yeno. Wana tokonya domi. DJ. Bano abumba nanyorere communication kurwese bare abande bari twikera na ende batotebye na injeri mbwato musani ono ntomere chiribubere okoro kwa pass omo chairman bweche pigipigi kisi a pass ntomere chiribubere no chire simiyane ime igongo chitomande gocha se tresara tata nere mwakere mbiya mono tigatora igungo Pia mole. Nanche nimbwato momurone nko na gwetogeria nere nantomera 1000 na kimoteba. Mwana uyu gakoro kusadlaka osindi. Igagotoka uchinaro byali. Mbiyamono sana. Mbiyamono sana. Inate bigwa matron kayare bano. Matron yate nange na incha. Ekarnata bigundu fourth of thanks. Igoma itenge njene tu akorro mojega matron. Igotu akorro mojega taito ko bakaranga mbiyamono sana. Members baita so gwanja gocha. Mbiyamono sana nyasaba seni aso gwancho ko mwachire inuna bantaba ya esengenjo ya ino na kikiagarire kyombeke ye ikirega iga story lakini ndate ko irane rimbi jambono sana obisi women rep aso gwanja ko toigwera kiagarantu aje toro na ene mwachire akarama ko gana moto tabere mungina ntubuna media fans and traders welfare twago kire na ene twa tabere nya samo sesenie na ende bune kiombe twaigure na ende twarorere na rochire enga kitwamutagete igontoroche twarorere bo igomo moiranirie report engiyanga nabo twaigwa na ene twarora twaigure getoro kiare Dr. Stemba, thank you so much. Biyamana sana ikiagara kwanchira ko bamagani ito bwesko biyamana ikiagara kwari chetao tia saba gani bari bagotoma ando baire uchumbe na intu tuago kremono on behalf of the leadership ndata ko tengam biyamana sana na ayo monyene bene sengendo kwanchira kwa bero magani ito bwesko to our leaders abara ibaito biyamana sana ikiagara tuabwatiranire twasiranire twakinire mpaka twaikire iga omoje go torenge go chakoba success onye tari inwe biyamano sana asengencho twabwatiranire omo erio ndaite kwakira members baito na ende ria kabere ngambi biyamano sana na nenda ite kubakikisira ngomoje go itobere very successful eyakerengo chingobi omoje go itobe iro bwobo buyo bonene
twagokire mono bono iga bwango iga nkogora tore gari eye irache kubogoria ebinto ebi byaito eye kogenda igo nonya ne pasi ngokora tore gento kieke kogora tore. You are great people. Thank you so much. Bono matron tigate kofa gosakare mbra ya asirire matron guri take over.